เกิดเป็นคำถามแห่งความข้องใจเกิดมาเพื่อใครต้องเดินไปทางใดอีกกี่คำถามออกจากหัวใจสุขทุกข์ของใครไม่มีอะไรแน่นอนเป็นสิ่งที่ฉันเฝ้าหาคำตอบอยู่ในใจฉันไม่เคยจางหายเป็นได้ว่าฉันกำลังสอหาความจริงที่มันไม่เสื่อมคลายเข้าสู่สัจธรรมตามพระองค์ก่อนฟ้าจะพบสุดโต่งต้องผ่านพายุเมฆฝนมามากมายเฝ้ามองการเคลื่อนไหวเฝ้าดูลมหายใจสุขแท้ไม่ไกลพาตัวใจกลับบ้านการค้าสวัสดีค่ะการค้าสวัสดีค่ะวันนี้จะทำอะไรที่ฉันว่าทุกอย่างความว่างเท่านั้นที่ทำให้คลี่คลายกระจ่างดุจฟ้าที่ดาวได้ยิบริมพรายประจักษ์ต่อตาใจเข้าถึงนิพพานอย่างสมบูรณ์ให้ฟ้าเปิดม่านความสดใสไปสู่ผู้คนบนโลกอีกมากมายรวมกันค้นพบหลายทางแห่งนั้นที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านก้าวเดินกับฉันก้าวเดินไปด้วยกันที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาตัวใจกลับบ้านกับอาจารย์สุภวรรณกรีนนะคะซึ่งกำลังถ่ายทอดสดจากเบอร์มิงแฮมนะคะประเทศอังกฤษวันนี้ก็เป็นวันพุธที่23กุมภาพันธ์2565 2022 right yeah okay นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการนี้เรามาสวดมนต์กันก่อนนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิโอเคนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่หลายคนนะคะอาจจะเฝ้ารอคอยเพราะว่าเรามีแขกจากฮาวายนะคะคือคุณคริสที่จะมาเข้ารายการเนี่ยนี้กับเราในวันนี้นะคะฉะนั้นใครที่กำลังดูใน Facebook Live นะคะขอให้ช่วยกันแชร์เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมีข้อมูลที่เรียกว่าน่าตื่นตาตื่นใจ อาจารย์เนี่ยให้ suspense เนี่ยตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์แล้วใช่ไหมนะคะก็หลายคนก็คงจะคอยฟังนะคะฉะนั้นก่อนที่จะไม่ให้รอกันละเดี๋ยวอาจารย์จะเชิญคุณคริสเนี่ยเข้ามาในรายการนะคะเดี๋ยวขอดูคุณคริสก่อน Hello Chris right I'm going to pin คุณคริส now and that's it Hello Chris how are you
can you put your microphone on, please? Unmute your microphone. Okay. Right. That's it. Can you hear me? Yeah. Yes, I can hear you. Yeah. Okay. Yes. So I don't know whether I should say good morning or good night, good afternoon, because you are what, 2 o'clock in the morning, right? I'm right in the middle. Yeah. I hope you got the cup of coffee with you. You got to stay awake for us. I'm fine. I'm wonderful. Yeah. It is noon here in the UK, and in Thailand it's 7 o'clock in the evening. So it's quite, but this is it. Yeah. Thanks to technology that can put us all together. Okay. Yes. You got to bear with me because our Thai audience, they don't understand English, all of them. Okay. Yes. So I got to jump between 2 languages. Okay. And then Yes. Robin will come to help us later. โอเคนะคะพวกเราอาจารย์ก็ขอแนะนำคุณคริสนะคะจากyou're not from Honolulu, are you? I just introduced you as from Hawaii นะคะซึ่งขณะนี้ที่ฮาวายเนี่ยของคุณคริสเนี่ย 2:00 ของวันที่23นะ you're still on the Wednesday but 2 o'clock in the morning, whereas in Thailand they're going to bed now. They're going to say goodbye to Wednesday quite soon after the program. Okay. So อันนี้ก็ขอนะคะต้อนรับคุณคริสซึ่งสาเหตุที่อาจารย์นะคะเชิญคุณคริสเนี่ยเข้ามาในรายการนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าคุณคริสเนี่ยได้สร้างเทคโนโลยีชิ้นหนึ่งนะคะที่จะช่วยดูแลสุขภาพเนี่ยของเราเนี่ยได้ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยก็จะ I haven't revealed to them what the object like. This will be the first time in their life in Thailand. ดาดา นะคะอันนี้นะคะคือเทคโนโลยีที่คุณคริสเนี่ยได้ทำขึ้นมานะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะให้คุณคริสเนี่ยอธิบายว่าเครื่องมือชิ้นนี้ซึ่งคุณคริสเรียกว่า Deem Device เดี๋ยวจะเขียนให้เดี๋ยวจะให้คุณคริสเนี่ยพูดก่อนนะคะว่าเครื่องมือชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยร่างกายของเราอย่างไร So I give them the introduction that you're going to tell us what this object called Deem Device is going to do to our health. Okay, so if you like to enlighten us, please, Chris. Yeah. Well, do you want me to go into some technicalities and then how it helps, or what would you like? Yeah, I like you to just talk in general, okay, how this device is going to do to our body. So you might have to go into the, technicality of how the body works. ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะให้คุณคริสอธิบายนะคะว่าเครื่องมือชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยร่างกายของเราอย่างไร Okay, carry on. Okay. This device is operated by 14 very powerful magnets. 14 powerful magnets. Okay. Yes. If you give me in section, I will translate. Yes. Okay. So 14 powerful magnet. It means the stripe, right? Yeah, they're in line. They're long. We're in line here. Yeah. ฉะนั้นเครื่องมืออันนี้นะคะทำด้วยแม่เหล็กที่อยู่ในนี้เนี่ย14 เส้น 14 นะคะ yeah 14 powerful magnet หมายความว่ามีแม่เหล็กนะคะที่อยู่ในเนี่ยแท่งอันนี้เนี่ย14 ชิ้นแล้วเป็นแม่เหล็กที่ powerful มากก็คือว่ามัน powerful I try to find a Thai word for powerful ที่มันรุนแรง okay powerful I'm sure a lot of you know powerful okay yeah so 14 strips of powerful. Yeah, there's all within here. Oh, enclosed in there. ฉะนั้น enclosed in here. เส้นอยู่ในนี้โอเคค่ะ yeah okay and then it creates an electric field that comes down one side, back up the other, and around here. Electric magnetic field, right? Yes. Okay. ฉะนั้นแม่เหล็ก
เส้นอันนี้เนี่ยที่อยู่ในนี้นะคะก็จะสร้างสนามแม่เหล็กนะคะวิ่งอยู่ในนี้แล้วก็มาออกตรงนี้มาออกตรงนี้โอเค yeah Yes. so what this magnet going to do to us this magnetic field yeah ดังนั้นอาจารย์ก็ถามว่าสนามแม่เหล็กอันนี้มันจะทำอะไรกับร่างกายของเรา Yeah, this magnetic field interacts with our nervous system. interact with our And nervous system yeah, okay? yeah. Okay Right. so ฉะนั้นพลังสนามแม่เหล็กอันนี้เนี่ยมันจะมีปฏิกิริยากับระบบ nervous system someone help me my student help me please nervous system you know my Thai sometimes is so rusty ก็คือระบบ nervous system ใครช่วยแปลหน่อยค่ะนะคะก็คือระบบ nervous ระบบประสาทyeah okay thank you yeah ระบบประสาทเนี่ยของร่างกายของเรานะคะระบบประสาทของร่างกายของเรา yeah okay Okay, and it's that energy from the magnets that draws the Earth's magnetic field into it, and then our body uses that to either heal physically or to balance our chakra system. Oh, okay. So this magnetic field draw the energy from the universe, from our environment. Yes. Okay. Yes. Into this system in here. And then it pushes it out so And then our body can use it. Have reaction with our body, which can heal our nervous system, our body basically. Yeah, it allows our body to heal what it needs to heal. It gives it the extra power it needs. Give the extra power to amplify the power. Okay, that's right. Yes. I think that is the peak. ฉะนั้นพลังสนามแม่เหล็กอันนี้เนี่ยจะดึงพลังงานนะคะจากจักรวาลจากเนี่ยธรรมชาติรอบด้านของเรานะคะแล้วก็ถ่ายออกมาที่ตรงนี้เนี่ยให้กับระบบประสาทเนี่ยในร่างกายของเราที่จะช่วย healing ก็คือช่วยบำบัดนะคะบำบัดเนี่ยร่างกายของเราที่จะให้เข้าสู่พลังงานที่ควรเป็นนะคะอะไรก็ตามที่ในร่างกายนี้เนี่ยมีการชำรุดนะคะพลังสนามแม่เหล็กอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้มันแรงขึ้นมา amplify เนี่ยนะคะก็จะทำให้เนี่ยมีพลังมากขึ้นในการที่จะช่วยร่างกายอันนี้เนี่ยบำบัดนะคะบำบัดสิ่งที่สึกหรอทั้งหลายอะไรดีก็ทำให้มันดีขึ้นอะไรไม่ดีก็เอาออกไปประมาณนั้นโอเค yeah next You know, it's that, yeah, it's that, that's the field that our, the same type of energy that this device uses is the same energy that's within our nervous system again, and our pineal brain and our brain, you know, and so it interacts easily with those systems. Can I talk about the frequency? Is it like the same kind of frequency? The vibration of this thing that release and the frequency of the vibration in our body is yes alignment. They're very compatible. Yes, we're very compatible. Okay. Yes. ฉะนั้นก็หมายความว่าระดับพลังงานนะคะความถี่ของพลังงานที่อันนี้เนี่ยเอาออกมาเนี่ยนะคะมันเป็นระดับพลังงานที่มันซิงค์ที่มัน compatible ที่มันได้ระดับกับระดับพลังงานเนี่ยในร่างกายของเราโดยเฉพาะในส่วนของสมอง is it especially in the brain area you talk about the pineal gland just now yes, because a pineal gland creates piezoelectric energy, and this creates piezoelectric energy also. Okay pineal gland ของเรานะคะมันได้เป็นส่วนที่สามารถสร้างelectric energy ก็คือพลังงานสนามแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจาก pineal gland เนี่ยของเราแล้วอันนี้เนี่ยก็เช่นกันนะคะก็คือสร้างเนี่ยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าฉะนั้นพลังงานเนี่ยนะคะของทั้งสองส่วนอันนี้เนี่ยมันซิงค์กันมันเรียกว่าจูนเข้าหากันเนี่ยได้ง่ายเพราะว่าอยู่ในระดับพลังงานเดียวกัน
เดียวกันโอเคyeah And that energy is the energy that our body uses and draws through it. It naturally draws from the atmosphere our body anyway. Well, this just amplifies that. It gives your body enough energy to heal. oh okay Yeah. so ก็หมายความว่าร่างกายอันนี้เนี่ยโดยธรรมดาแล้วเนี่ยก็จะดึงพลังงานเนี่ยนะคะจากธรรมชาติรอบด้านของเราในวิถีชีวิตของเราเนี่ย Pineal Gland ของเราก็จะดึงพลังงานเนี่ยนะคะในระดับความถี่นี้เนี่ยจากพลังงานเนี่ยรอบด้านของเราอยู่แล้วนะคะซึ่งมีอยู่แล้วแต่เครื่องมืออันนี้จะช่วยในการทำให้มันแรงขึ้นมัน amplify อ่ะทำให้มันมีพลังงานไอ้ที่เราดึงเข้ามานะคะเราอาจจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ค่อยดีฉะนั้นมันก็อาจจะน้อยฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวช่วยที่จะทำให้พลังงานที่สำคัญอันนี้เนี่ยมันดีมันรุนแรงมากขึ้นซึ่งจะช่วยให้การฮีลการบำบัดร่างกายของเราได้ดีขึ้นด้วย yeah okay I just add a little bit for you that the natural level of the energy that we draw in if you are in the toxic environment it might not draw that well so this one can do the job for us is that correct Yeah. okay Yes, it gives it that extra energy to get through some of the energy. atmospheric stuff. Yeah. Absolutely. Yeah. Okay. Yeah. So is there any so really this is a really the cream of this the cream concept really isn't it the pinnacle concept of this Deem Device right Yeah, it is to draw that energy that's already around us and just to amplify it so it doesn't really it doesn't change your body it gives your body extra energy extra boost what it does extra boost of that natural healing energy that we do naturally but so many of us because of chemicals or our environment or our mindset aren't really doing the way we should be so this really helpsโอเคคุณคริสก็บอกว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยร่างกายของเรานะคะก็จะดึงพลังงานนะคะส่วนนี้เนี่ยจากธรรมชาติอยู่แล้วนะคะที่จะมาช่วยให้ร่างกายอันนี้เนี่ยมีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงนะคะแต่ว่าบางครั้งที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่เอื้ออำนวยนะคะที่อากาศเป็นพิษอะไรต่ออะไรเป็นพิษเนี่ยฉะนั้นระดับออกซิเจนอะไรต่ออะไรน้อยเนี่ยนะคะฉะนั้นมันก็เลยเราจะได้รับพลังงานสนามแม่เหล็กอันนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยน้อยกว่าที่ควรเป็นฉะนั้นเครื่องนี้ก็จะช่วยเหมือนกับเป็นตัวที่เติมให้มันเต็มขึ้นเพื่อร่างกายจะได้เอามาเนี่ยนะคะซ่อมแซมส่วนสึกหรอซึ่งอันนี้เนี่ยที่จริงแล้วเป็นการทำงานเนี่ยของธรรมชาติแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเขาว่าเป็นตัวที่เสริมเท่านั้นเองนะคะis there anything that you like to add not at the moment so if you have questions or something there is one question that I think we really got to emphasize that is some people maybe a lot as well like to think that that can this one cure you suppose if you have cancer you have whatever disease that you already have the sickness, the illness that you have already have, will this one can cure you or not? I think this is very important and it's a bit of a disclaimer that we got to put forward clearly. Yeah. Well, the thing about it is that this doesn't do anything that your body doesn't want it to do. So if your body's trying to heal itself and it's, I can say that some of the reviews coming back are speaking of healing. Yes, I can't guarantee it because it depends on the user and their body, what their body wants to use the energy for, whether it's for physical healing or spiritual healing, recalling memories. It just depends on what our body's trying to do anyway. So it's very individualistic. It's a very individual
คือเครื่องนี้เนี่ยคุณคริสเนี่ยบอกว่ามันจะช่วยร่างกายของเราในสิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยต้องการนะคะในสิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยต้องการที่จะช่วยทำให้มันดีขึ้นแต่คุณคริสก็ยังไม่ได้ตอบว่าไอ้คำว่ารักษา or not I think I got to come back to you just to emphasize I give you an example okay like my like Tai Chi you know doing Tai Chi movement or yoga I would never say that Tai Chi can cure any sickness that you have okay Right. suppose if you have a flu a cold a cancer or anything come to do Tai Chi and this cure you I will never ever say that because I'm not a doctor I'm not a physician but I would say this way I would say that when you do Tai Chi you can use this as a prevention from illness okay a prevention from illness it means that you use Tai Chi to make your body become healthy and then healthy you have the higher immunity you know and then you can deter all the sickness away so it's a good way to yeah it's a prevention from illness but not absolutely not a cure and I would like to say that this work the same as Deem Device would you agree with me I would agree because Tai Chi, you're focusing energy and your body uses that energy. Yeah. And this is a handheld way of focusing that same energy and your body will use it in the way that it needs. Yeah, the same principle. Okay, I will explain to them first. ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกกับคุณคริสนะคะว่าเครื่องมืออันนี้เนี่ยเหมือนอาจารย์ก็เลยยกตัวอย่างเหมือนกับการรำไทเก๊กเนี่ยอาจารย์จะไม่บอกเลยว่าไทเก๊กใครรำไทเก๊กแล้วจะรักษาโรคได้ไม่ใช่เช่นนั้นรำไทเก๊กเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วเราก็จะได้ป้องกัน prevention เนี่ยคือการป้องกันแต่ถ้า cure นี่คือรักษาฉะนั้นรำไทเก๊กไม่ใช่เป็นการรักษาแต่เป็นการ prevent ก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาหาเราเพราะว่าร่างกายของเราอ่ะมีการทำงานเนี่ยที่ดีใช่ไหมนะคะฉะนั้นมันก็เลยมีภูมิต้านทานที่สูงโรคภัยใกล้เจ็บก็เลย say goodbye กับเราไม่มีเข้ามาหาเราฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าเครื่องมืออันนี้นะคะจะเหมือนกับเนี่ยเรื่องไทเก๊กเป็นเรื่องของการป้องกันแล้วก็บำบัดนะคะแต่จะไม่ใช้คำว่ารักษาตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะต้องsorry I got to make it absolutely clear because this thing, you know it can bounce back to you in a negative yeah you promise it's going to cure my cancer but it's not no absolutely not this is not a curing any kind of illnesses but it's a way to prevent and to heal your body to make you know healthy ฉะนั้นขอให้พวกเราเข้าใจนะคะว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะเอามารักษาโรคภัยไข้เจ็บได้แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราจะเอามาใช้เพื่อที่จะมาปรับพลังงานในร่างกายของเรานะคะเพื่อที่จะทำให้เนี่ยมันทำงานเนี่ยได้ปกติมากขึ้นโดยอาศัยพลังงานสนามแม่เหล็กเนี่ยของเครื่องมืออันนี้ที่จะช่วยเสริมไอ้การทำงานของร่างกายของเราที่มีอยู่แล้วแต่อันนี้เป็นตัวเสริมโอเคI forgot to explain to them. You just now you said that this one won't do anything that the body don't want. Can you say that again, please? Yeah, unlike say acupuncture, where it's very effective, but it invades the body by puncturing it and forcing the body to make change to that same electrical system. This focuses and allows the body to make those changes. It doesn't force anything. So the body is allowed to do what it chooses to do. Oh, okay. คุณคริสได้เปรียบเทียบเครื่องมืออันนี้นะคะ Deem Device เนี่ยกับการacupuncture บ้านเราก็เรียกอะไรacupuncture เจาะอะไรเข็มๆนะก็ไม่ใช่สู้ฝังเข็มโอเค thank you นะคะ
terrible โอเค คุณคริสได้เปรียบเทียบอันนี้เนี่ยกับเรื่องของการฝังเข็มซึ่งพวกเราก็รู้แล้วว่าเรื่องการฝังเข็มเนี่ยเป็นเรื่องของการเนี่ยช่วยนะคะรักษาหรือว่าบำบัดโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่คนจีนทำมาเนี่ยนานแล้วนะคะแต่การฝังเข็มเนี่ยยังมีเรื่องของการเอาเข็มเนี่ยนะคะเข้าสู่ร่างกายเพื่อที่จะปรับพลังงานเพื่อที่จะเปิดไอ้ท่อพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเดินเนี่ยตามที่ถูกต้องอันนั้นก็ยังต้องใช้เนี่ยเข็มเนี่ยฝังลงไปในร่างกายในขณะที่เครื่องมืออันนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาอะไรใส่เข้าไปในร่างกายของเราเลยคือ we only just simply hold it right yeah yes yes เราคือเราถือไว้เฉยๆอะเราถือไว้เฉยๆเพื่อที่จะให้พลังงานอันนี้เนี่ยนะคะเข้าสู่ร่างกายของเรา yeah okay yeah I have translated that so what kind of symptom well you know that this Deem device is good for to help healing well it's good there's a lot of research scientific research that have found that magnetic fields magnets help in moving inflammation and pain receptors and stuff. It moves those electrical systems along, you know, because usually if you have an injury or a pain, it's blocking, and that it's like an electrical pool that it's pooled there, and this moves it along and helps reduce inflammation and pain. Sorry, excuse me. That force is work the same as the chi energy. Basically, you're talking about chi energy in our body, really, isn't it? Yes. Yeah. ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยก็ถามว่าไอ้เครื่องมืออันนี้เนี่ยมันจะเหมาะอะไรเนี่ยกับการบำบัดเนี่ยอะไรอาการเนี่ยอะไรบ้างนะคะซึ่งฟังแล้วเนี่ยมันมีการทำงานเนี่ยนะคะเหมือนกับการรำไทเก๊กเลยเนี่ยเรื่องเดียวกันหมดนะคะคุณคริสก็ได้ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่าเรามีอุบัติเหตุนะคะแล้วก็มีการเนี่ยเจ็บนะคะชำรุดเนี่ยกล้ามเนื้ออะไรแต่อะไรบางอย่างซึ่งการชำรุดอันนั้นเนี่ยนะคะมันทำให้พลังงานของเราเนี่ยมันติดขัดนะคะฉะนั้นเครื่องมืออันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเอาเนี่ยไปจ่อนะคะมันก็จะส่งพลังงานสนามแม่เหล็กเนี่ยนะคะเข้าไปสู่พลังงานนั้นที่จะช่วยให้พลังงานขี่หรือชี่ของเรานะคะเดินเหินได้คล่องตัวมากขึ้นฉะนั้นหลักการอันนี้เนี่ยเหมือนกับที่อาจารย์เนี่ยอธิบายเรื่องของพลังงานขี่หรือชี่ว่าทำไมเราจะต้องหายใจลึกๆนะคะเข้าสู่ไอ้ตันเถียนเนี่ยของเราเพื่อที่จะเอาพลังงานเนี่ยเยอะๆเนี่ยเข้าไปนะคะแล้วก็กระทุ้งไอ้พลังงานที่มันติดพันอะที่มันติดขัดเนี่ยตามเมริเดียนเนี่ยของเรานะคะให้มันเดินเหินเนี่ยได้คล่องตัวนะคะ yeah so I explained to my student that it worked exactly the same as I kept on telling them about the chi energy in our body.So this body is very much like a tube of energy. So if there is any congested energy, you know, in Tai Chi principle, you got to breathe deeply into your lower abdomen, lower abdomen, they call Tan Tian, you know, the field of energy. And then, so this deep breathing, it will create this volume, this big volume of energy, and then dredge the channel. Okay, just push through all those.Your congested energy. So yes. It works exactly the same as the Deem device, isn't it? It's just it sounds yes. Different technique, that's all, but it's just on the same principle. Yeah. Yes. Absolutely. Yeah. นะคะฉะนั้นตกลงเข้าใจนะคะฉะนั้นนี่คือลักษณะการทำงานเนี่ยของ Deem device อันนี้นะคะคือมันหลายอย่างเนี่ยเหมือนกับโยคะไทเก๊กนะคะฝังเข็มReiki as well, isn't it? It's about someone else give you the energy. Yes. Right? Someone else. Yeah. The Reiki masters love this. Oh, is it? It's helpful to. Yeah, they love it. I have quite a few Reiki masters that use on their patients. Yeah. So let's move to this one first. So this device and all this. What is this for?
These stones, these different crystals, are associated with the different chakras, and the different meridians in the body. And so if you want to focus on a specific area of the body, you would remove that, say if you want to work on the root chakra or anything associated with the root chakra, the root chakra. You'd use this stone. The orange one. The red. Oh, the red one. Yeah. Is this always the same, Chris? Am I holding the right one? It is. Yes, it was the one in the first slot. I know, but the what's it is so close. You see, the two color is very close to mine. Yeah, sometimes they get very close, but it's this one. So this one is the root chakra. Okay. Yes. ฉะนั้นอันนี้นะคะคริสตัลเนี่ยเจ็ดอันนี้เนี่ยเป็นการทำงานเนี่ยระหว่าง7จักระเนี่ยของเราฉะนั้นอันแรกคุณคริสเนี่ยก็ได้วางอยู่ในลักษณะที่จักระเนี่ยนะคะจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาถึงข้างบนนะคะซึ่งเป็นหินคริสตัลเนี่ยสีต่างๆสีต่างๆฉะนั้น so can you just tell us how you use it? Yeah, if you wanted to say balance your root chakra, then you would use this stone, the jasper, and then you would place it in the area of the root chakra, and you would aim it inward to the root chakra, or you could turn it over and draw energy out of the root chakra to help clear it. Oh, okay. Yeah. ฉะนั้นหินพวกนี้นะคะมันก็จะมาทำงานเนี่ยกับจักระของเราถ้าสมมุติว่ามีอาการอะไรที่เกี่ยวข้องกับจักระนั้นอันนี้เนี่ยจะต้องเป็นข้อมูลที่เราจะต้องไปหาข้อมูลกันเองนะคะฉะนั้นถ้าเราใส่หินอันนี้เนี่ยแล้วก็เอาไปเนี่ยวางอยู่บนใกล้กับจักระที่เราต้องการที่จะฮีลนะคะอย่างจักระเนี่ยข้างล่างอย่างเช่นสมมุติว่าผู้หญิงเรานะคะถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรอบเดือนเกี่ยวกับอะไรที่อยู่แบบนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะเอาวันนี้เนี่ยนะคะที่จะไปช่วยบำบัดได้หรือก็โดยการเนี่ยเอาวันนี้เนี่ยหันเข้าข้างในนะคะสู่จักระหรือว่าถ้าจะดึงพลังงานเนี่ยลบเนี่ยออกมาเราก็เอาทำอย่างนี้เนี่ยนะคะก็หันออกมาแค่นั้นเองหันออกมาโอเคนะคะฉะนั้น7จักระอันนี้เนี่ยมันก็อย่างเช่นสมมติใครเจ็บคอนะ suppose if you have any sore throat you can use the throat chakra one right Yeah, the throat chakra. นะคะถ้าผมว่ามีอาการเจ็บคอแล้วก็is that amethyst? No, this is the lapis, the blue. Lapis, the blue. Yeah, the one next to the green in the center. It's right here. Okay. นะคะถ้าสมมติอย่างเนี้ยเจ็บคอหรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะเน้นนะคะโดยการใช้คริสตัลพวกนี้เนี่ยเน้นไปที่จักระเนี่ยนั้นๆนะคะ so if I'm going to ask you I got more lady students and they would like to know that how to make all this aging process slow down a bit. Yeah, well, a lot of us men like that too. Oh, really? So which one are you going to use? It got to be this one or not? Well, I would say you could definitely stick with the lapis for that because it's in that same area, but also check with the meridian, like a meridian chart. And I have them on my website, but they're in English. But whatever meridians are associated with that color on the chart are the same. They're associated with these colors of the chakra stones, and so I think yellow is good in certain areas. And then for the skin is slightly different as well. But just using it with any stone will help. And using it with nothing will help with overall vitality, which will help regenerate cells. So, yeah. And ฉะนั้น probably คุณคริสก็บอกว่าจริงใช้จักระอันนี้เนี่ยที่อันคลอเขาเรียกอะไร lapis
is that what you call just now Lapis, yes. yeah lapis ใช้อันนั้นก็ได้นะคะ so what they do is lapis so what they do is just go just on your facial area like that right Yeah. yeah If you want to focus there, make sure that the marked, because I think with that you should aim inward, and there's a marked side on all of them, and then put it on that side, so that the energy is coming out, and then you can put it directly and make sure you're getting it directly in that spot. I will have a problem how can I find out where because my mom yours got worn off, but Chris, which is kind of, I remember that you said that if we put on one side it will what suck it in, but the other side it will repel. See, this magnet pushes the energy, so the energy is coming this way, and so the marked side is the vortex. But why I can stick on both sides? Right, because these are just ball bearings, so they'll stick on either side. That's why they're coming out now with a permanent paint mark, so they'll know which side. Yours just wore off, but mine is worn off because it's loose. I drop it. Okay. การใช้อันนี้นะคะถ้าสมมุติว่าอันใหม่เนี่ย can you just show on the camera about the mark please the mark นะคะ there's a little kind of hard to see. Red mark isn't it? Red marks. Okay นะคะ that's the side where the energy comes out. ถ้าสมมุติว่าซื้ออันใหม่นะคะของอาจารย์เนี่ยมาร์กกันนั้นมันหายไปละนะคะนะคะมาร์กกันนั้นเนี่ยจะมีอยู่แค่ด้านเดียวแล้วด้านนั้นคือด้านที่พลังงานเนี่ยมันจะส่งออกมาในขณะที่อีกด้านหนึ่งจะหมายความว่าพลังงานเนี่ยมันก็จะขึ้นมานี้แล้วมันก็จะส่งออกมาเนี่ยนะคะในด้านที่มีจุดที่คุณคริสเนี่ยนะคะมาร์กเอาไว้นะคะซึ่งอันใหม่ๆเนี่ยที่คุณคริสจะทำเนี่ยจะทำให้มันเพอร์มานนต์มากขึ้นก็คือว่าให้มันอยู่ถาวรแต่ของอาจารย์เนี่ยเนื่องจากมันเคยหลุดด้วยมันก็เลยมันหายไปละ I can't find any mark anywhere now shame so I don't know how to find out where the mark is going to be. Does it matter though? Ultimately not, unless you're really tuning your energy system. Most people can feel a difference. But as far as yours is concerned, we can send you a new, with a marked magnet. I can send you a new one so you would know what you have. But for everyone else, it'll be permanent. They'll know. That's help. Okay. ฉะนั้นที่คุณคริสจะทำในอนาคตเนี่ยมาร์กกันนี้นะคะก็จะชัดเจนเนี่ยมากขึ้นจะชัดเจนมากขึ้นฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยต้องการที่จะจ่อไปที่จุดไหนเนี่ยโดยเฉพาะนะคะ suppose if they have the eye trouble eyes which one will be amethyst isn't it? Will be the quartz or amethyst, either one. The amethyst would be really good in this to focus in the energy in this whole area. This area. The quartz is really good because it's very gentle. Very gentle. And if you have your eyes, it's very gentle on that area. So either quartz or amethyst. Okay นะคะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามีอันนี้เนี่ยด้วยมีคริสตัลอันนี้เนี่ยเราสามารถจ่อไปณจุดที่เราต้องการที่จะบำบัดนะคะอย่างเช่นใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสายตานะคะอาจจะเรื่องปวดหัวอะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้เนี่ยอะเมทิสหรือว่าใช้ควอตซ์เนี่ยได้ควอตซ์เนี่ยจะให้พลังงานนะคะที่ออกมาที่มัน gentle ที่มันนุ่มนวลอ่อนโยนนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะทำได้แล้วฉะนั้นใบหน้านี่ก็เหมือนกันนะคะถ้าคุณสาวๆทั้งหลายเนี่ยไม่อยากที่จะให้แก่เร็วอะไรแต่อะไรเนี่ยก็อาจจะเนี่ยเอานี้เนี่ยมานะคะซึ่งอาจารย์I got to tell them about this because I don't really care much about my face or anything really, okay, but I noticed that
the blemish, it's from the sunlight. It does, gone a bit vague. It just slowed down, and then it's Yeah. to my surprise, and then I got no reason, I didn't use anything at all extra apart from using this one. And I never didn't even, come put it on my face at all, because I only just got this not long ago. Okay. Yeah. So it's just in general, I just hold it in my hands. And then I noticed that, this blemish is really, weakened, it's gone. นะคะ ฉะนั้นอาจารย์ อันนี้ประสบการณ์ของอาจารย์นะคะ อาจารย์เนี่ยได้อันนี้เนี่ยมาก็ประมาณหลังคริสต์มาส I think I got it about two months now. I got it after Christmas, about January. Okay. And ยังไม่ถึง not even 2 months yet. นะคะ แล้วก็ไอ้พวกฝ้าจากการตากแดด เพราะอาจารย์อยู่เมืองไทยเนี่ย11 เดือนนะคะ ฝ้าเนี่ยมันจางไปเหมือนกันนะ แล้วอาจารย์ก็พยายามคิดเราใช้อะไร เพราะว่าใบหน้าของอาจารย์อาจารย์ไม่ค่อยสนใจที่จะมาดูแลอะไรต่ออะไรเนี่ยมากมายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ครีมไม่ได้ใช้ยายากันแดดเนี่ยไม่ค่อยชอบใช้หรอก อยู่เมืองไทยยังไม่ใช้เลยนะคะ แต่ไปมาเนี่ย3 จุดตรงนี้ซึ่งมันเด่นมาก แล้วก็อีก2 จุดที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เนี่ยเราสังเกตทำไมมันจางไปได้ฉะนั้นสิ่งเดียวที่อาจารย์เนี่ยประสานได้ก็คืออันนี้นะคะเอาฝ้าออกได้ โอเค yeah I think that must be really good news for people. All right. Yeah, so that magnetic energy that your body's drawing a lot more of now can be put toward things like that. So your body's using it, since it has as much of the energy as it needs. It can start doing little things like that. Can do all the little things that we don't. Yeah. Another thing that I really like this one to work for me is the skin complaints. My husband like to tease me that, do you know how to do washing up? Because doing washing up, it gave me, even though I wear glove, but I still come up with the itch sometimes. Okay. At some point it can get quite bad, and then so I got to grab the cream and then dab a little bit on, and then it's gone. So you think that this one will help me in the end, that I won't have to put up with the skin complaint or not? It's possible. I mean, I know that I have a patient in Germany that has been using the Deem device, and I've kind of helped them through how to do certain things. And they had some severe skin issues that they said are currently clearing up after about 5 years. In 5 years? Okay. Yeah. You mean he's suffering this for 5 years and then come to use the Deem device and it's gone? Okay. Yeah. It's going away. Yes. Yeah. Oh, that's great. That's great. Okay. Right. ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยถามเรื่องเกี่ยวกับโรคผิวหนังนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยล้างชามคุณสามีล้ออาจารย์เรื่อยนี่คุณเธอล้างชามเป็นไหมเดี๋ยวนี้เพราะอาจารย์ไม่ค่อยได้ล้างใช่ไหมเพราะล้างทีเนี่ยมันคันไงจะใส่ถุงมือนะคะคุณคริสก็บอกว่าเขามีลูกค้าคนหนึ่งจากเยอรมันนะคะที่เขามีโรคผิวหนังเนี่ยอยู่ตั้ง5 ปีก็มาใช้อันนี้เนี่ยมันก็หายไปเนี่ยด้วยเหมือนกันก็ลองดูนะคะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะ I will try to put one of the crystal and then go but these few days I'm okay. Another good question is about mental health. Can you give me the example of the mental of your clients, please? Yeah, I have 2-3 people that have sent me emails and let me know that they suffer from depression. And they suffer from stress, especially because of the COVID. Yeah. And that they use it, and some of them will sleep with it under their pillow or next to them, so that they're around it for several hours after they realize. I always recommend that people make sure their body reacts in a positive way, because it mostly does, but then we don't want to give too much energy at first. Your body has to grow accustomed to it. So they've worked into where they keep it with them at night, and then they wake up feeling much better and not as depressed.
and their stress is reduced. So okay yeah that's great that's great อาจารย์ก็ถามคุณคริสนะคะว่าเครื่อง Deem Device อันนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของอาการซึมเศร้านะคะการคิดมากวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่านซึมเศร้าอะไรอย่างนี้ได้ไหมคุณคริสก็บอกว่ามีลูกค้านะคะที่ซื้ออันนี้เนี่ยไปแล้วเขาก็มีอาการซึมเศร้านะคะเขาก็เอาอันนี้เวลาที่เขาไปนอนเนี่ยเขาเอาไว้ใต้หมอน Did he or she put under his bed under the bed by the bedside they had by the bedside and one person puts it under their pillowแล้วก็มีคนที่เอาวางไว้ใต้หมอนบางคนก็เอาไว้เนี่ยนะคะข้างใกล้เตียงนะคะแล้วก็ปรากฏว่าตอนเช้าที่เขาตื่นขึ้นมานะคะเขามีความรู้สึกว่าอาการเนี่ยประสาทของเขาเนี่ยดีขึ้นเขาไม่ได้ depress เขาไม่ได้ซึมเศร้าเนี่ยมากเท่าที่ควรนะคะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็มีสามารถที่จะช่วยเนี่ยในเรื่องของระบบประสาทเนี่ยนะคะเรื่องของสมองเนี่ยของเราเนี่ยได้ด้วยโดยเฉพาะอาการนะคะอาการเนี่ยซึมเศร้าอะไรต่ออะไรพวกนี้ได้ฉะนั้นI must say this that when I take it to bed it keep me stay awake it can awake นะYeah. A few nights that I hold and then there were some nights that I hold and then I fall to sleep but there were also some nights that I went to bed really tired and I thought that I was going to sleep right away and I hold this and I normally meditate you see along and then I just stay awake for another few hours so I have to put it away on the floor not yeah So that's why I tell people just kind of see how your body reacts to it. I mean, it because I work with these magnets and these devices. The first few months, I had a hard time sleeping. My body had to adjust to that energy level. Yeah. And now it's much better. Yeah. Okay. นะคะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยบอกก่อนนะคะว่าI'm going to explain together that how I feel when I hold this thing, okay? So give me a few more minutes. คือวิธีการที่อาจารย์เนี่ยใช้นะคะก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเอาอันนี้เนี่ยเลยนะคะอาจารย์ได้ดูวิดีโอของคุณคริสเนี่ยคุณคริสก็คือถือไว้อย่างเงี้ยเริ่มที่ซ้ายมือ left hand first right left hand เริ่มถือที่ซ้ายมือนะคะอาจจะ5นาที10นาทีอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มาถือที่ขวามือให้อันนี้เนี่ยนะคะกำอยู่ในมือแล้วอาจารย์ตอนแรกๆนะคะเราก็ไม่ได้นั่นอะไรแต่ว่าถ้าใช้เนี่ยแล้วใจของเรานะคะนิ่งพอเนี่ยเราจะสามารถสังเกตเห็นเรื่องของพลังงานจากตัวนี้เนี่ยนะคะมีผลเนี่ยต่อมือของเราเนี่ยมันจะตุ๊บเนี่ยนะคะเราจะสัมผัสได้เลยว่าพลังงานเนี่ยนะคะมันเข้ามานะคะแล้วก็แรงด้วยแล้วมันก็เดินของมันแล้วเวลาอาจารย์เนี่ยนั่งสมาธินะคะนั่งสมาธิ I talk about I do meditation I put this in front of me เวลาเนี่ยนั่งขัดสมาธินะคะอาจารย์ก็จะเอาวันนี้เนี่ยเหน็บเอาไว้อยู่ตรงเท้าของเราให้มันตั้ง I think in the future you got to come with the holder come with the holder for this thing when you visit meditation okay นะคะเวลาอาจารย์เนี่ยนั่งสมาธิอาจารย์ก็จะเอาอันนี้เนี่ยนะคะนั่งแล้วฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ตรงจักระของตรงท้องเนี่ยพอดีเลยนะคะแล้วอาจารย์ก็จะนั่งสมาธิแล้วพอนั่งแล้วเนี่ยนะเห็นเลยร่างกายมันเป็น vortex จะเห็นเนี่ยการหมุนเนี่ยของพลังงานเนี่ยในลักษณะของ vortex เข้าใจไหมเพราะว่าร่างกายนี้เนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นพลังงานเนี่ยทั้งหมดvortex แล้วหมุนแบบรุนแรงมากด้วยฉะนั้นก็คือว่าตัวนี้มัน amplify มันจะช่วยขณะนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการบำบัดเนี่ยนะคะบำบัดเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยอาจารย์กี้นี้เลยบอกคุณคริสว่าเวลาอาจารย์เนี่ยเข้านอนนะคะอาจารย์ก็จะนอนสมาธิแล้วก็ถืออันนี้ไว้แล้วบางครั้งแล้วก็คือนอนหลับสนิทแต่บางครั้งมีหลายครั้งแล้วเหมือนกันที่ง่วงมากขึ้นนอนแล้วก็ไปถืออันนี้เนี่ยนอนสมาธิปรากฏว่า
ตื่นอีก 2-3 ชั่วโมงเลยเพราะว่าตัวนี้มันทำให้ตื่นมันพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยมันทำฉะนั้นคุณคริสก็บอกว่าเวลาที่เราเอานี้มาใช้เนี่ยเราจะต้องมีการปรับให้เข้าให้ชินเนี่ยกับเครื่องมืออันนี้ชินกับเครื่องมืออันนี้โดยการเนี่ยดูฉะนั้นใครที่ทำสมาธิก็จะเห็นได้ชัดเจนมากเลยว่าในขณะที่ถือเนี่ยนะคะพลังงานเนี่ยในมือเนี่ยของเรามันก็จะตุบเนี่ยจะเห็นน่ะนะคะจะเห็นเนี่ยด้วยตาใจของเราแล้วก็จะเห็นถ้าสมมุติว่าวางอยู่ตรงจักระโดยเฉพาะการทำสมาธิเนี่ยจะเห็นเนี่ย vortex เนี่ยของเราแล้วก็สิ่งที่อาจารย์สังเกตนะคะก็คือการเข้าสู่ความว่างเนี่ยนะมันง่ายมากขึ้นเอาเจอรี่ออกได้ง่ายขึ้น Yeah, one thing that I noticed, Chris, when I meditate, sit this thing in front of me, okay, and I saw the vortex, I could see that you can calm your mind down so quickly, because I'm a meditation teacher, so the goal is to help my student to reach that mental space, that void in our head. Okay, and so meditation is about using all sorts of technique, to get rid of what I call jerry, your thoughts and feeling all these things. But with this thing, it's just so amazing that this vortex, it's to help you to get to that void, that mental state so quickly. Yeah. Really, because it's that same piezoelectric energy that our brain's producing. Yeah, it's the same thing, so they're very, very compatible. The same frequency, right? นะคะ Yes. ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยพวกเราต้องลองใช้ดูนะคะลองใช้ดูใครที่เอาเจอรี่เนี่ยออกยากๆนะก็เอาวันนี้เนี่ยนั่งสมาธิเอานี้เนี่ยจ่อเนี่ยนั่งแล้วก็เหน็บเอาไว้เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยบอกคุณคริสน่าจะต้องหาอะไรที่มันที่จะวางอันนี้เนี่ยได้เพราะมันหนักมากอันนี้เป็นอาวุธได้ด้วย this can be a weapon as well, be careful นะที่หาที่อะไรเนี่ยวางแล้วก็ไม่ให้มันล้มแต่ก็เหน็บเอาไว้เนี่ยเหน็บไว้เนี่ยตรงขานะคะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันสื่อสารกับร่างกายของเราเนี่ยได้แบบดีมาก Another question what's it called how many hours a day that we should be holding this thingในแต่ละวันเนี่ยเราควรที่จะถืออันนี้ไว้กับตัวเนี่ยนะอยู่ใกล้ตัวประมาณกี่ชั่วโมงอาจารย์คะNo, I tell people when they first get it to try it for, a half an hour, 15 minutes to 30 minutes just to see how their body reacts. Each time. Yeah, each time, and then they can build up from there, just to see, because you don't want to overstimulate your body system. Yeah, it needs to slowly introduce, and let the body adjust to the system, and then you can increase it. But I mean, like for me, I sometimes I just sit there with it. There is no such thing called overdose, is it? Is there? No. The only side effect would be lack of sleep because your body is still really charged up. That's the only downside. It's not harmful to you at all. No. Okay. นะคะฉะนั้นอาจารย์ถามว่ามีการโอเวอร์โดสไหมคุณคริสก็ตอบว่าตอนแรกๆที่เราใช้นะคะคุณจะต้องพยายามเรียกว่าปรับนะคะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มต้นด้วยที่สัก15นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงนะคะซึ่งตอนแรกอาจารย์เนี่ยเอาแค่5นาทีข้างหนึ่ง5นาทีเพื่อที่จะให้มันชินแต่ตอนหลังแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะคะอยู่หลายวันเหมือนกันแล้วค่อยเอาออกมาอีกนะคะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็ต้องเอาไปศึกษากับตัวเองเนี่ยให้ตัวนี้เนี่ยนะคะสัมผัสกับตัวเองแล้วก็ดูเราเท่านั้นน่ะที่จะรู้คนอื่นมันไม่มีใครมองออกเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องนามธรรมเนี่ยมากเลยนะคะเพราะความรู้สึกพวกนี้เนี่ยเราต้องใช้เราถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงนะคะฉะนั้นมันไม่ถ้าเราชินกับมันเนี่ยมันไม่มีการโอเวอร์โดสมันจะไม่ทำร้ายร่างกายของเราคืออย่างมากที่สุดนะคะถ้าอาจารย์สังเกตนะคะเวลาที่เราถือไว้นานๆเนี่ยเราช่วงแรกๆที่เราถือเราก็จะเห็นไอ้โวเท็กซ์ของพลังงานนะคะแล้วก็หึมเลยแล้วพอนานๆทีเนี่ย
มันก็หายไปไอ้ vortex นั้นเนี่ยมันก็หายไปก็ซึ่งแสดงว่าพอร่างกายของเรานะคะปรับพลังงานเนี่ยเข้าสู่ alignment ของมันเข้าสู่ระดับความถี่พลังงานตามที่มันควรเป็นแล้วอะนะคะร่างกายมันก็จะอยู่ตัวแล้วมันก็จะประสานกับอันนี้นะคะก็คือจะซิงก์กับอันนี้แล้วทำให้เราเนี่ยก็รู้สึกธรรมดาไม่ได้รู้สึกอะไรที่มันแตกต่างเนี่ยออกไปแต่ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะรู้สึกแต่ก็อาจจะช่วงแรกๆก็อาจจะทำให้เราตื่นไงเพราะว่าพลังงานเนี่ยวิ่งทำให้เราเนี่ยนะคะ awake เนี่ยตื่นเนี่ยมากขึ้นโอเคค่ะโอเคyeah that's lovely that's great so I'm Yeah, going there's to just one thing I wanted to say before we move on. Yeah. Is that you absolutely do not need to have the crystals for this device. Oh, okay. The device will work all on its own anyway. Oh, on its own. The crystals are for focusing, for more in depth. So even without the crystal, we can still use this and then put it over the different chakra, right? Yes, it'll still be incredibly helpful. Okay, lovely. Yeah, คุณคริสบอกว่าสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าอันนี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้กับคริสตัลอันนี้เสมอไปซึ่งตอนแรกอาจารย์ไม่ได้ใช้เพราะว่าอันนี้อีกราคาหนึ่งนะคะฉะนั้นถึงแม้ไม่มีคริสตัลอันนี้นะคะเราก็ยังคงสามารถเนี่ยเอามาจอที่จักระอะไรเนี่ยของเรามันก็ยังทำงานเนี่ยได้เหมือนเดิมฉะนั้นโดยที่ไม่ต้องมีคริสตัลอันนี้นะคะ The reason about this crystal because you knock off the price at Christmas time so I quickly thought I grab it then because you knock off the price otherwise at first because altogether it's quite a lot of money really it is so yeah okay so that's it lovely so I think we cover a lot already okay I'm going to leave you with Roslyn. Okay, Roslyn will have what's it for you? The question. Roslyn, you're going to look at the question on Facebook, right? On Facebook. So at the moment, we got people watching us from all over the world. Someone is watching from St. Louis, Missouri. America. I got lots of students from America, from the state. Okay, so they got to stay up late to watch us. Yeah. Okay. So Roslyn, you're going to give Chris the question of people who. So we have to stick. Where's Roslyn? Here she. Right here. Is. Okay, so we add here's Roslyn. Okay, so she's my co-host, yeah, and she will give you the question, and Roslyn will translate as well into Thai. Okay, into Thai. Give me 2 minutes. Okay, I leave you to enjoy. Catch up later. ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีผู้ชมทุกคนสวัสดีลูกศิษย์ท่านอาจารย์นะคะ and hello Chris very nice to meet you Hello. Nice to meet you, Rosalind. Nice to meet you. Well, so today it's so interesting and I'm excited to try this device, the Deem Device, and I learned a lot just from listening to you and Ajahn talk and go take us through the how-to, but let me pin you real quick so we don't look at the whole gallery. Meanwhile, can you share how you go through, can you walk us through your process of how you go through using the device every day? Well, when I meditate, I'll usually keep it, like between my feet, at the base, because I'll sit there and it allows the energy in my body is already naturally drawing in. It just like super amps it up, and it's just amazing how much deeper you can go with that much energy. And so I've had some remarkable meditations using it. Oh wow. Thank you เมื่อกี้ลูกปัดได้ถามคุณคริสนะคะว่าปกติทุกวันนี้คุณคริสใช้เครื่องยังไงบ้างก็อย่างที่อาจารย์สุพรพูดเมื่อกี้คุณคริสก็จะใช้
เครื่องนี้นะคะเป็น Deem Device วางไว้ที่เท้าตอนนั่งสมาธิเพราะว่าช่วงที่นั่งเนี่ยพอมันอยู่ใกล้ๆ root chakra ก็คือตรงคล้ายๆท้องล่างนะคะมันก็จะดึงดูดพลังจากจักรวาลแล้วก็ช่วยให้เราสามารถนั่งสมาธิแล้วเข้าได้ลึกขึ้น so thank you for sharing. I'll be translating as we go. Meanwhile, I got a lot of questions coming from as well ถ้าผู้ชมท่านไหนมีคำถามนี่นะคะใน Facebook หรือว่า Zoom ก็สามารถพิมพ์เข้ามาแล้วลูกอาจจะรวบรวมแล้วก็มาถามนะคะซึ่งมีหลายคนก็ถามเกี่ยวกับการใช้เครื่องพร้อมกับนั่งสมาธิได้หรือเปล่าอันนี้ก็ตอบได้เลยว่าใช่แล้วมันจะช่วยให้เราเข้าสมาธิแล้วก็เข้าถึงความนิ่งได้ดีขึ้นแล้ววางตามลำดับตัวหรือส่วนมีปัญหาเช่นแขนขาได้หรือเปล่าอันนั้นก็ใช่เช่นกันนะคะที่อาจารย์ได้พูดก่อนหน้านี้หรือว่าต้องมีช่องว่างของอากาศ Okay, there's a question about proximity. How close to the body do you put it? And is there a big difference of like a foot or 5 inches or 6 inches? Does that really matter? It ultimately no, but you can draw it closer for a more effective, if you're using it for pain relief, say if you're arthritis, for example. You would want to bring it fairly close because it'll really help to reduce that inflammation, and that'll help reduce pain. Wow! So, but anywhere within your energy field that goes out about 9 feet, anywhere within that area is okay. โอเคทางคุณคริสนะคะได้ตอบเมื่อกี้คำถามลูกปัดก็ถามว่าความใกล้หรือว่าความไกลความห่างระยะห่างนี่สำคัญไหมคะที่จะบำบัดพลังจากร่างกายหรือว่าส่วนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นแขนขาข้ออะไรเขาก็บอกว่าสมมุติว่าเรามีปัญหาเรื่องข้ออักเสบเขาก็บอกว่าให้วางใกล้ๆนี่ก็ดีระยะห่างไม่เกิน9ฟุตเนี่ยค่ะก็จะ9 feet right Chris you said 9 feet 9 ฟุตนะคะก็คือจะได้ผลค่ะเพราะเกิน9ฟุตไปแล้วเนี่ยก็จะไกลเกินไปค่ะไม่เห็นผล Thank you for that. Meanwhile, another question about using this for children. Is there any particular age that is off limits, or can children use this as young as, well, toddlers, newborns? I have some people that are using it on their toddlers, 1 to 2 years old. I have one patient that her 2-year-old is autistic, and when he is holding, he just won't let this go. And when he has it, he's happy and calm. Oh, wow, that's amazing. You should talk about animals. Animals and animals. Oh, they love them. They love it. Yeah. You can heal animals as well, right, Chris? Yes, I have veterinarians that use it on their patients, on their pets. Oh, wow, that's so cool. ใช้สำหรับเด็กได้เลยค่ะเพราะว่ามีคนไข้คนหนึ่งที่เป็นเด็กด้วยออทิสติกด้วยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าไม่ยอมปล่อยเลยค่ะพอจับสิ่งนี้ก็คือมีความสุขมากยิ้ม แฮปปี้ได้ทั้งเด็กทั้งสัตว์เลี้ยงนะคะบำบัดได้มีชีวิต Chris. But I would like to, just before we move past this, is that I would absolutely not use this device if you're pregnant. Because the research isn't in yet, and it doesn't look like you should be near a magnet at that stage. Yeah. ไม่สามารถใช้ไม่ควรใช้สำหรับคนที่ตั้งครรภ์นะคะเพราะว่าการวิจัยหรือว่าการทดลองเนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อให้เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะคะก็คืออย่าเพิ่งใช้ถ้าเกิดว่าเราตั้งครรภ์ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะกระทบเด็กในท้องยังไงบ้างเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น cautionary note ก็คือสิ่งที่ต้องห้ามณตอนนี้นะคะก็คำถามเข้ามาว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนคุณคริสก็ตอบว่าเริ่มต้นใหม่ก็คืออย่าเพิ่งเริ่มเยอะๆหรือว่านานเพราะว่าเราต้องปรับสมดุลร่างกายพอเริ่มใหม่นี้สัก30นาทีนะคะรอบตัวแต่ละจุดเนี่ยก็จะดีที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีอะไรเป็นเกินไปจะงงได้ We must not forget to tell them about not to use this thing near the appliance. Oh yeah. Electronics. Right. Yeah. Okay. And any more cautionary notes? Yeah. Anything electronic and if you have like a pacemaker or you have medication pumps implanted within your body, you don't want to get
this near it because it could destroy the electronics or your cell phone, your computer. You don't want to touch any of that stuff, with it because it could, wipe it out. Yeah. Oh, but how close do you say of not getting anywhere near? Well, I mean, I have this within a foot of my laptop and it's fine, but I wouldn't set it next to it, or within a foot or so of any electronic. Okay. คือตอนแรกเนี่ยอาจารย์เนี่ยไม่กล้าเอาเข้าใกล้คอมพิวเตอร์เลยนะคะไม่กล้าเลยเนี่ยแต่วันนั้นได้คุยกับคุณคริสเนี่ยคือคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้แล้วเราออกมาอย่างนี้ก็โอเคฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องระวังนะคะถ้าสมมุติว่าในหัวใจเนี่ยเราใส่พวกเพสเมเกอร์อะไรที่มีโลหะเนี่ยเพราะว่าแมกเนตอันนี้เนี่ยมันแรงมากเลยฉะนั้นมันจะไปทำลายนะคะเครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ iPad อะไรแต่อะไรพวกนี้อย่าให้มันใกล้โอเคค่ะคำถามอีกไหมQuestion came in about the strength of the magnetic field. Is there a way to quantify that, or somebody was curious about the strength of the frequencies you mentioned? Well, the Gauss, I don't recall the exact number of the Gauss, which is the measurement of the magnetic field, but it has a pull power of like 45 pounds. So it could, this could hold 45 pounds. It's removable, but as a unit, it could easily hold 45 pounds. So I can't recall the Gauss. No worries มีคำถามเข้ามาว่าความแรงของคลื่นแม่เหล็กเนี่ยกี่หน่วยคุณคริสได้บรรยายว่าถือซะว่ามันมีความแรงดึงดูดประมาณ40กว่าปอนด์นะคะก็40กว่าปอนด์ก็มันก็ค่อนข้างจะแข็งแรงพอสมควรแรงมากเราก็เลยยิ่งต้องระวังการดึงดูดถ้าอยู่กับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะมีคำถามเข้ามาอีกเช่นกันนะคะว่าจุดที่รักษานี่นานแค่ไหนถึงได้เห็นผลนะคะ so many people I got a question about how long we have to use this before we see results so the results might vary per person and I guess it's a very wide question but in general how long do we have to use it before we start seeing changes well all I can do is give you the examples that come back to me I have people that have taken the device immediately and pain is gone. Other people, they'll hold it on an area, joints, shoulders, hips for 15 minutes or so, and then they can get up or they can move their shoulder. I've been in the presence of people that couldn't lift their arm and they put it there and they can lift their arm. So it just depends on the individual. I mean, it's possible immediate, but it may take 15 to 30 minutes. I've had to take as much as an hour, for like a toothache. You think a belief that this thing would help us will be an additional factor to help it healing quicker or not? You think? I believe your intentions are going to heal you anyway. And so this just gives you more power for your intention. Because if you're skeptic, it might not, you're skeptic, it might work, it might not work, I think this might deter you. But if you your mind and body's healing itself. This isn't healing you. This does not heal you. This gives you the ability to heal yourself. Give you the ability to heal yourself นะฉะนั้น ก็คืออะไรอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่ให้เรามีความสามารถที่เราจะheal บำบัดตัวเองได้ง่ายขึ้นฉะนั้นกี้นี้อาจารย์ถามว่าถ้าความเชื่อของเราถ้าสมมุติว่าคนที่ยังสงสัยไม่เชื่อว่ามันจะช่วยได้ไหมมันก็อาจารย์ว่ามันก็อาจจะช้านะเพราะว่าในที่สุดเนี่ยไอ้ mind over matter ของเราใช่ไหมนะคะคือแต่ว่าถ้าเรามีความเชื่อเรามีความตั้งใจแล้วมีความเชื่อว่าอันนี้เนี่ยฉะนั้นไอ้ความเชื่อตรงนั้นมันช่วยเราอยู่แล้วเป็น placebo effect ไงใช่ไหมเป็น placebo ด้วยว่าไอ้ความเชื่อนั้นแล้วฉะนั้นเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นตัวเครื่องมือที่จะช่วยให้เราช่วยตัวเองได้ง่ายขึ้นดีขึ้นเร็วขึ้นจบ yeah very nice well definitely intention plus the device will make it
extra strong. Yes. I think with the time that we have, I like to move on to the next part of All right. the idea from, and then we still have the end bit that I like to ask Chris that what kind of discount you're going to offer to Super One student, because I told everyone that if they are interested, I already got 2 students who order without seeing anything yet. He said, Ajahn, I trust you, so I want to order 5 items, five of this, yeah, without seeing it, that one, okay? And then another one from Holland said that I want to order one because I trust you, Ajahn. Okay, so the end bit, I hope you have all those ideas. We're going to just announce to people. So what I'm going to say is that if anyone my student got to buy through us, through the foundation, Innocent Perception Foundation, which will be the body that deal directly with you. Is that okay? It's so work out more or less, we are the affiliate to each other. Okay. Yeah, we'll figure it out. Yeah. That will be easier. Okay, that way. But before we go to that, I like to ask you that where do you get this idea from, Chris? อาจารย์ถาม sorry อาจารย์ถามคุณคริสนะคะว่าคุณคริสเนี่ยได้ไอเดียที่จะทำอันนี้เนี่ยมาจากไหน Yeah. Well, while I was meditating one afternoon, I had a download of information that came to me, and I knew everything about it. I knew how to build it and what it did instantly. Okay, so how many years ago now this meditation and download? About a little over a year ago. Only It's little not over that a long. year ago. You talk about Yeah. during COVID time. Yes. 20, let's say what, 2020? It'd be into 2020, yeah. Somewhere around the first of the year, maybe, Yeah, 2022 now, isn't it? So the end of 2020. Yeah. You meditate. Do you meditate often? Regular? Is a regular thing that you do? Daily. Daily. Okay. And in that meditation, you have this download of information in the form Yes. of what? A thought or It was just like, boom, it was just there. I mean, like I had known about it all my life. I found out later it was a memory that had been released. Well, we go to that part. อาจารย์ถามคุณคริสนะคะว่าคุณคริสเนี่ยได้ไอเดียนี้เนี่ยมาจากไหนคุณคริสก็บอกว่าคุณคริสเนี่ยได้ทำสมาธินะคะ meditation เนี่ยก็คือทำเป็นประจำเนี่ยทุกวันแล้วก็วันหนึ่งช่วงปลายปีเมื่อ2 ปีก่อน2020นะคะ2020เนี่ยนะคะก็ยังเป็นช่วงของโควิดนั่นแหละปีแรกเนี่ยของโควิดคุณคริสเนี่ยนั่งสมาธิแล้วความรู้อันนี้ก็ได้เข้ามาในหัวเรียกดาวน์โหลดนะคะเข้ามาในหัวมันแบบแป๊บเดียวเนี่ยเป็นความรู้ที่สำเร็จรูปเลยรู้ทันทีเลยว่ามันคืออะไรแล้วจะต้องทำอะไรยังไงชัดเจน so that download give you the really clarity of what exactly you need to do, right? What exactly Yes. you need to do. Yeah. And then, I knew everything about it. And then after that download, what happened? You decide to do it? You set up a workshop, or can you just connect this for me, please? Well, I knew I was supposed to build these, so I just started experimenting and figuring out how to build them, and it took me a few months to kind of get it down. And then did you have any skill in doing like welding, doing metal work, this kind of thing? Did you have any skill before? Because this is I had some, but not in the way that I have since. I mean, once that download came, it was easy. I didn't know what I was doing a lot of the times. It just was natural. It came right through. I'm natural. Can I ask you that? What is your field of work, please? Before this Deem Device happened? Sure.
Yeah, I was. what did you do? I worked for museums and movies. I built things. I created sets and I built dioramas and I did research for museums all around the world. Oh, so your field of work is still involved making things for Yes. museum, for like theater, all these things, right? Yeah, for movies and For museums. movie, I see. คุณคริสพูดเช่นนี้นะคะว่าหลังจากที่ได้ดาวน์โหลดอันนี้เนี่ยมานะคะคุณคริสก็ต้องมารีเสิร์ชก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องพวกแม่เหล็กอะไรแต่อะไรเนี่ยแต่ว่ามีความรู้อันนั้นเนี่ยนะคะมันชัดเจนมากเลยจนกระทั่งชัดเจนถึงขนาดแล้วก็พอค้นคว้าอะไรนิดหน่อยแล้วก็มาทำเลยแล้วก็ทำได้อย่างเป็นธรรมชาติมากด้วยอาจารย์ก็ถามคุณคริสว่าคือถ้าคนทำงานนั่งโต๊ะอยู่กับคอมพิวเตอร์ถ้าไม่เคยจับไอ้พวกเครื่องมือมันก็คงทำไม่ได้อะนะคะมันไม่ใช่จะเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็ยากก็เลยถามว่างานของคุณคริสเนี่ยคืออะไรคุณคริสก็บอกว่าเขาเนี่ยทำให้กับคือทำเครื่องมือทำอะไรต่ออะไรเนี่ยบางอย่างให้กับพวกฟิล์มเซตนะคะไอเซตเนี่ยของใครทำหนังอะไรแต่อะไรพวกนี้แล้วก็กับมิวเซียมก็คือพิพิธภัณฑ์ฉะนั้นงานของเขา so your work is still working with hands really isn't it? Yes. Your field work. Yes. Nah? Okay. Yeah. So that make a lot of sense that when you get this download, you know quite innately, right? To how to do it. Yeah. Yeah. ฉะนั้นพอได้ดาวน์โหลดอันนี้เนี่ยนะคะมันเป็นความรู้ที่มันเบ็ดเสร็จมากเลยเบ็ดเสร็จมากคุณคริสก็สามารถที่จะทำได้เลยทำได้เลย and then when was the first one that you made? When was it? Approximately June of 2021. The very first perfect one like this. The very first one, yes. Yeah. The June of 2021. You make for yourself. Yes. You make for yourself. Okay. So you got to, the magnet, the strip of magnet, 10, isn't it? You said about 10 strip of 14 magnet. total. Oh, 14. Yeah. 14 strip of so magnet. There's six on each side and then one on the bottom, one on the top. So it's 14. Uh-huh. Okay. So that part, did you buy it from elsewhere and then put? Yes. So your job is like making this external this part, isn't it? This exterior, yes. Isn't it? Yes. Then put the magnet inside, and yeah. So you got to involve all the welding as well. Yeah, welding and then metal work to get, because there's metal, there's a iron bar in the center that separates the magnets. Oh, I see. And ฉะนั้นคุณคริสเนี่ยบอกว่าอันที่ทำสำเร็จอันแรกนะคะก็คือเดือนจูนมิถุนาของปี2021ก็คือปีก่อนนี่เอง so it's not that long really, Chris, that you have done this. It's not that long. It's quite an early time, isn't it? Oh, aren't we lucky to find you? Yeah. ฉะนั้นไอ้แมกเนตเนี่ย14คู่ตรงนั้นคุณเข้าไปในเว็บไซต์ของคุณคริสได้นะคะแล้วก็ไปดูภาพแล้วอาจารย์เดี๋ยวจะโพสต์ภาพให้มันจะมี so in between the magnet on both sides you have a piece of steel or something, isn't it, to part? Yes. Is that piece of steel? Because the iron rod separates the two series of magnets, and that's based on a technology that's thousands of years old. They used to make these something very similar 2,000-3,000 years ago called the Baghdad Battery, and I just kind of adapted it to the Baghdad Battery. Baghdad Battery. Yeah, that's what it's called. It was found in Baghdad, but it's over 2,000 years old. 2,000 years old. ฉะนั้นคุณคริสก็ไปค้นคว้านะคะแล้วก็ไปเจอเนี่ยว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีเนี่ยที่เขาเรียกว่า Baghdad. What is it? Baghdad. What is it? Baghdad. What is it? This technology. It was yeah. Well, it was used to create energy. 2,000 years ago, like to heal or to
ฉะนั้นเทคโนโลยีอันนี้ที่คุณคริสเนี่ยเอามานะคะก็ค้นคว้าเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยเมื่อ 2-3 พันปีก่อนนะคะเป็นเทคโนโลยีที่ Baghdad Battery เนี่ยนะคะที่เอามาใช้เนี่ยเพื่อเพิ่มพลังงานนะคะฉะนั้นข้างในเนี่ยของมันนะคะมันจะมีรอดที่14คู่นะคะแท่งแม่เหล็ก14คู่แล้วไอ้ตรงกลางของมันเนี่ยมันจะต้องอะไรเนี่ยมันจะมีที่กั้นนะคะเพื่อที่จะสร้างไอ้พลังงานเนี่ยนะคะให้มันเนี่ยวิ่งได้ฉะนั้นตรงนี้คุณคริสก็เรียกว่า Here's an illustration. Oops. Easier to if you can see it. Okay. Yeah, that is a drawing. Yeah. Okay. You can see the series of magnets. ฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นภาพทั้งขวางแล้วก็ทั้งหน้าอย่างเงี้ยอันนี้คือหน้าและอีกอันหนึ่งก็คือขวางฉะนั้นข้างในเนี่ยก็คือว่ามันมีแท่งเหล็กใช่ไหมแล้วก็กั้นมีส่วนที่กั้นเนี่ยตรงกลางเพื่อที่จะให้พลังงานเนี่ยมันวิ่งแล้วก็ออกมาตรงกลมๆอันนี้โอเค yeah that's lovely I will post this onto to show my student as well so that was your first one that you make in June last year June last year and then you start to advertise yourself and then you got more order now I think after this the queue you'll be so busy you'll be very busy I'm sure of that I get busy yeah so at the moment you do this device by yourself alone yes yeah I do everything on my own at this point yeah ฉะนั้นตอนนี้นะคะคุณคริสเนี่ยผลิตเครื่องมืออันนี้เนี่ยคนเดียวนะคะ you mentioned to me before that Hawaii is what's the right kind of energy for you to do this yes this island Kauai in particular are you because born it's there vibrating or you moved from the no I moved here and I didn't know why but I now know why it's because these devices had to be built in this vibration the vibration of the island so when did you move from the mainland about 6 years ago 6 years ago from where you don't mind asking I was from Southern California from Palm Springs California คุณคริสเนี่ยตอนแรกนะคะอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ Palm Springs แล้วก็ย้ายมาที่ฮาวายเนี่ย6 ปีแล้วตอนแรกๆก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องย้ายมาแต่ตอนนี้เนี่ยรู้แล้วว่าที่ย้ายมาที่นี่นะคะเป็นเพราะว่าหน้าที่ของเขาต้องมาทำเนี่ย Deem Device อันนี้เพราะว่ามันเป็นฮาวายเนี่ยระดับพลังงานเนี่ยของทางนั้นนะคะคือมันเหมาะที่จะทำอันนี้ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยสำหรับอาจารย์แล้วนะคะเป็นเรื่องของเบื้องบน I think this is the assignment that you have from the above really okay so we are going to delve into this now delve into this so you got this download from your meditation session and then you know later that is your memory นะคะคุณคริสทีนี้เนี่ยพูดหน่อยๆนะคะว่าได้ดาวน์โหลดความรู้วันนี้เนี่ยเข้ามาแล้วค่อยมารู้ทีหลังว่ามันเป็นความทรงจำจากอดีตฉะนั้นอาจารย์จะให้คุณคริสเนี่ยอธิบายตรงนี้ต่อ yes please so why you think that is your previous memory from your past life or something yeah can you explain because I remember using this for the secret space program we use these devices to erase memory and to remove consciousness though these cannot do that they will not do that they're not built the same way but the technology is very similar and so my contract was to use it yeah okay so okay นะ yeah คุณคริสบอกว่าเขาจำได้นะคะ oh gosh can you see นะคะคุณคริสเนี่ยจำได้ว่าเขาเคยทำเครื่องมืออันนี้มาก่อนตอนที่เขาทำงานให้กับ SSP Secret Space Program Secret คือองค์การอวกาศลับ My student is not unfamiliar with this concept because I also talk about disclosure
Okay, that's why second thought I thought that it'd be nice for you to talk about this. Okay, at first I thought that we leave that part out, but this program is all about disclosure as well. Okay. So คุณคริสเนี่ยจำได้ว่าตอนที่ทำงานอยู่กับ SSP นะคะ Secret Space Program เนี่ยอันนี้เนี่ยคุณคริสเนี่ยได้ใช้มีเครื่องมือเนี่ยคล้ายๆ Is it exactly the same look like this or not or is it looks very, very similar. It's more sleek. Like they don't have this, but basically it looks the same. Okay. But it's built slightly differently. Built slightly different คุณคริสบอกว่าจำได้ว่าเนี่ยได้เห็นคือใช้เครื่องมืออันนี้เนี่ยด้วยตัวเองซึ่งทางองค์การอวกาศลับที่คุณคริสเนี่ยได้ก็ไปทำให้เขาใช้เครื่องมืออันนี้ในการลบความทรงจำนะคะ wipe your memory ลบความทรงจำแล้วก็what apart from wipe your memory say again about the consciousness what did they do with the consciousness they can remove it from the pineal gland they can unlock that and then take it out and place you in a vibrational stasis in another clone or stasis okay คือนอกจากว่าอันนี้นะคะอันนี้เนี่ยพวกเรา I must warn the new people ใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะอย่าเพิ่งตกเก้าอี้นะคะเพราะว่าคุณจะต้องทำการบ้านถ้าคนที่รู้จักอาจารย์สุภวรรณแล้วอะนะคะอาจารย์เนี่ยได้พูดเรื่องนี้มาไม่น้อยแล้วคุณฉะนั้นคุณจะต้องไปดูคลิปเก่าไปทำการบ้านนะดู your homework นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะพูดเลยสำหรับคนที่ชินกับความคิดสิ่งที่อาจารย์เนี่ยนะได้ให้ในอดีตนะคะฉะนั้นโครงการอวกาศลับตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเนี่ยลักพาตัวคนเนี่ยไปโดยเฉพาะเด็กๆนะคะลักพาตัวไปแล้วก็อยู่ในโครงการที่เขาเรียกว่า20 and back ก็คือลักพาตัวไป20ปีแล้วก็เอากลับมาซึ่งคุณคอรีกูดนะคะคุณโทนี่โรดริเกอร์คุณอะไรต่ออะไรนะเจสันไรส์อะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในโครงการเนี่ย20 and back นะคะฉะนั้นกลับมาสู่ตรงนี้ว่าคุณคริสเนี่ยจำได้ว่าเขาใช้เครื่องมืออันนี้เนี่ยในการลบความทรงจำแล้วก็เอา consciousness ของเราก็คือว่าเอาธาตุรู้ของเราอะวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุของเราเนี่ยออกมาแล้วก็เอาไปใส่ไว้อีกที่หนึ่งอาจจะใส่ไว้ในโคลนนะโคลนนี่ไม่ใช่มัดนะคะโคลนนี่คือ cloning ก็คือตัว copy เนี่ยของเรานะคะหรือว่าใส่เข้าไปในคนอื่นนะคะใส่เข้าไปเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือร่างของเราตรงนี้เนี่ยมันเป็นแค่ shell มันเป็นแค่เปลือกอันนี้ถ้าใครเนี่ยรู้จักอาจารย์สุภวรรณเนี่ยก็จะรู้ฉะนั้นเขาก็สามารถเอาวันนี้เนี่ยเอา consciousness ของเราออกมาแล้วก็ไปใส่ในร่างของคนอื่นเนี่ยได้ so คุณคริสบอกว่าจำได้นะคะจำได้ว่าเครื่องมือเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าอันนั้นมันเป็นคอนเซปต์เดียวกันแต่ไม่ใช่เครื่องมือนี้เนี่ยไม่ได้เอามาที่จะมาลบความทรงจำ I got to make sure that they understand that this one is not about memory wipe or anything it's just but the different but the principle is still the same make yes kind of except for the ones they use are electric and this is magnetic because it's magnetic is natural and electrical is not they're much more powerful. When they do the mind wipe memory wipe they use electrical well their devices are based on electricity they have batteries and they're charged so it's false electricity and that's very harsh on the body and intrusive so they can remove memory they can remove consciousness this is using the same energy the body's using so it can't do that oh okay yeah the same that I read the Tony Rodriguez book yeah they use a lot of energy current on all these young children's yeah คุณคริสบอกว่าที่โครงการอวกาศลับที่เขาใช้เนี่ยเขาจะเชื่อมกับไฟฟ้านะคะแล้วก็ใช้เนี่ยไฟฟ้านี้เนี่ยที่จะลบความทรงจำหรือว่าเอาความธาตุรู้ของเรานะคะออกจากร่างกายของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแม่เหล็กมันเป็นแมกเนตเป็นแม่เหล็ก
ฉะนั้นแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเนี่ยมากกว่าเพราะว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยนะคะสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามันมีอยู่โดยทั่วไปฉะนั้นมันคนละอย่างกันแต่ว่าเครื่องมือเนี้ยนะคะก็เรียกว่าคือคล้ายกันในแง่ของโครงสร้างที่เขาทำyeah okay so I think we are begin to go into the rabbit hole now aren't we yeah so does it mean that you were abducted I was taken at 2 years old yeah you were taken at 2 years old ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยถามคุณคริสนะคะว่าที่คุณคริสเนี่ยจำอันนี้เนี่ยได้นะหมายความว่าคุณคริสเนี่ยนะคะถูกลักพาตัวไปใช่ไหมคุณคริสบอกว่าถูกลักพาตัวไปเนี่ยตอนอายุ2 ขวบ so when was this happen Chris I was taken in 1970 is when they took taken me in 1970 by the SSP you were 2 years old yes นะคะ yeah 1970นะคะคุณคริสเนี่ยแค่2 ขวบ Did you remember the moment that you were taken no I don't remember the moment I remember after that when they age advanced my body I do remember that because it was traumatic isn't it so from a 2 years old they advance your body to what age mid-20s oh my god yeah and it took about I think it took about 5 weeks I don't remember exactly the process take about 5 weeks I remember Yes. that what Corey Good said that the regressing the age it took about 2 weeks that you got to lie absolutely still and they run all sort of things through your body to reverse from 40 something into 16 yeah into Yeah. 16 it so takes longer to take small organs in that small body it takes longer for that to get what you would consider mature that process takes a lot longer and reversing it is quicker and during that process you remember that you are being treated being done really oh but it was horrific it's terrible it was horrific wasn't it and okay yeah let me tell them oh gosh อันนี้เนี่ยคุณเห็นกับ คุณคริสนะคะถูกลักพาตัวไปตอนอายุ2 ขวบโครงการอวกาศลับนะคะในโครงการที่เรียกว่า20 ปีแล้วกลับมานะคะซึ่งมีหลายคนมากเลยเรียกว่านับหมื่นนะคะที่ถูกลักพาตัวไป2 ขวบแล้วคุณคริสคือจำวันที่ถูกลักพาตัวเนี่ยไม่ได้แต่จำได้ถึง process ขบวนการในการนะคะทำเด็กอายุ2 ขวบตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็นชายหนุ่มอายุ25ฟังให้ดีนะอย่าเพิ่งตกเก้าอี้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของ disclosure ทั้งนั้นซึ่งอาจารย์ได้เตรียมตัวถ้าใครเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ที่ฟังช่องนี้นะคะก็จะชินกับเนี่ยเรื่องพวกนี้วันนี้เนี่ยเรามีคนจริงๆเลยนะคะมีคนจริงๆที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมาคุยกับเราเนี่ยโดยตรงนะคะฉะนั้นคุณคริสเนี่ยบอกว่าอาจจะใช้ในช่วงนั้นเนี่ยนะคะอาจจะใช้เวลาเนี่ยนะถึง6 อาทิตย์แล้วในช่วง6 อาทิตย์อันนั้นเนี่ยมัน traumatic มากก็คือว่าผ่านขั้นตอนนะคะที่มันโหดร้ายทารุณมากที่จะเปลี่ยนนะคะเด็กอายุเนี่ย2 ขวบเนี่ยแล้วก็ทำให้เนี่ยนะคะมันใหญ่ขึ้นโตขึ้นเนี่ยจนกระทั่งเป็น25 When was your first memory during that that time you at least you remember the traumatic time right yeah when you were in the process the pain yes. the everything and then yeah because you're basically drowned in a gel and then that gel is like a pinkish purple gel and it's a gel that is grown from your own DNA so that that gel is what's used to grow the body so they basically drown you and stick you with a bunch of needles and hit you with lasers in a clear tube it's very much like in that matrix that Neo found himself in that gel that kind of gooey. It's very similar to that, yes. Isn't it? Yeah, it's scary similar. And then with all the electrical needle thing or
into your body. Yeah, with me it was this clear acrylic tube that I'm in, and then these needles that came in all around the body to inject that same gel. So they're injecting the gel into your body while you're drowned in it. Oh my God. Okay, let me get this through first. Yeah. Okay, so it's in a tube, plastic tube, kind of tube. Yes, isn't it like a clear? long clear tube you could see It's a through. clear tube. โอเคนะคะขั้นตอนอันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ถามว่าคุณคริสเนี่ยจำเนี่ยได้เนี่ยแค่ไหนคุณคริสก็บอกว่าเขานะคะขบวนการที่เขาทำเนี่ยมันจะมีไอ้พลาสติกทิวบที่มันเคลียร์เนี่ยที่เห็นแล้วเขาก็เอาคุณคริสเนี่ยอยู่ข้างในนะคะแล้วก็ให้เหมือนกับว่าอยู่ในเจลมันเป็นเจลอะจำเรื่องเมทริกซ์ได้ใช่ไหมนะคะที่นีโอเนี่ยคือลุกขึ้นมาเนี่ยจากไอ้เจลตรงนั้นแล้วจากไอ้เจลตรงนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของ DNA เนี่ยของคุณคริสที่เขาเอาเข้าไปในร่างกายฉะนั้นในพลาสติกอันนี้เนี่ยมันก็มีเข็มเนี่ยนะคะแทงไปเนี่ยในส่วนต่างๆเนี่ยของร่างกาย Is it including your head everywhere as well? Yes. Gosh, That's correct. so the pain must be horrendous. Well, the gel is anesthetizing, so you don't feel the pain, you feel the pressure. You feel the pressure. Yeah, but you're drowned in it, and so it's ฉะนั้น traumatic. โอเคฉะนั้นไอ้ทิวพันนี้เนี่ยคุณคริสบอกว่ามันเหมือนกับว่าเราจมอยู่ข้างในนั้นเลย drown นะคะก็คือว่าอยู่ในไอ้ท่ออันนี้เนี่ยที่มันเป็นเจลSo and this gel is made up of your DNA, right? Yeah, they grow it like it's a series of ingredients. I don't know what they are. They would never say. So, but the DNA is grown within it. Yes, is in the gel. ฉะนั้นไอ้เจลอันนี้เนี่ยมันก็เป็น DNA นะคะของคุณคริสที่เขาเอาเข้าไปเนี่ยในร่างกายเพื่อที่จะมาเร่งให้ร่างกายอันนี้เนี่ยจากตัวเล็กๆเนี่ย2 ขวบเนี่ยนะคะให้มันเนี่ยโตเนี่ยเร็วขึ้นเนี่ยจนถึง25 ขวบ25 ปี so you reckon that it was take about 6 weeks for them to I think it was maybe a little less, but it's about, I would say 4 to 6 weeks, somewhere in that region. Yeah, and then the next thing you remember is that you saw yourself as a 25 years old young man. Yeah, and then they can travel in time. It's very, very easy for them. The technology is, once you know it, it's very simple. So they pull memories from me from the future and bring them back and put them in that 25-year-old body, so that my brain is also caught up to I'm like already have living 20 years, 25 years. So that way, when your body is that same age, they can bring those memories back using something similar to this, and then instill those into your newly grown. So they travel into the future. Okay, so yeah, like complex, typical rabbit hole now, right? ฉะนั้นหลังจากที่เขาได้เนี่ยร่างกายนะคะ25 ปีเนี่ยเขาบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยของคนพวกนี้นะคะซึ่งแน่นอนit got to involve with ET, right? It got to involve. Yes. Not just human, right? ฉะนั้นกลุ่มที่เขาเอาเข้าไปเนี่ยแน่นอนก็ต้องเป็นพวกมนุษย์ต่างดาวที่เรารู้กันนะคะแล้วพวกเขาก็มีเทคโนโลยีเนี่ยของเรื่องของ time travel ก็คือการไปในอนาคตคุณคริสบอกว่าถ้าสมมุติว่ารู้วิธีการเนี่ยมันง่ายมากเลยฉะนั้นเขาก็ไปอนาคตนะคะเอาความทรงจำเนี่ยของคุณคริสเนี่ยที่อายุ25เอากลับมาใส่ให้กับคุณคริสณตอนนั้นคุณฟังสนุกไปนะคะไม่ต้องซีเรียสมากนะอันนี้เราพูดกับคนที่มีประสบการณ์เนี่ยโดยตรงเองโอเค so suddenly you have the memory of yourself being 25. Did you recall your family, your mom and dad? Not so much. I knew that there was somebody, but being 2 years old, you're very limited, so that memory I had never achieved.
Oh, Even then, because I had never lived that life. Yeah, that's right. And that 25 that they were going to get the memory of a 25 years old Chris. Oh, I can't wrap my head around. So It's tough. It is tough, isn't it? Yeah, this is diabolical, right? So anyway, to make it easy for my audience, so that 25 years old of the memory they put into you, and what is the most vivid thing that you remember in being 25 when they put the memory in for you? What is the most? Well, just the most vivid thing is just not knowing who I was or where, how I got there. It was just suddenly I had this memory that I didn't remember, actually living, but I knew I had lived it. So it was just, so it really split my thinking in half, and it took some time. They give you some weeks to adjust. You don't have to do anything for, several weeks, and they kind of pamper you and you go through a lot of therapy. ฉะนั้นอาจารย์ถามคุณคริสนะคะว่าที่เข้าไปเอาความทรงจำเนี่ย25 ปีเนี่ยมาแล้วอะไรที่มันเด่นที่สุดที่คุณคริสจำได้คุณคริสบอกว่ามันแบงค์อะมันไม่มีคือมันนึกอะไรไม่ออกอ่ะมันไม่มีอะไรเนี่ยอยู่ในนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่25 ปีอันนั้นน่ะแต่เขารู้แต่ว่าเขามีตัวเขาฉะนั้นมีตัวเขาอยู่ตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันสับสนมากอาจารย์บอกว่าตรงนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้แล้วแต่ฉะนั้นอาจารย์ก็บอกว่าฟังสนุกไปก่อนนะพอมาถึง25ตรงนั้นน่ะเขาก็เลยหมายความว่าดูแลเขาเนี่ยดีขึ้นดีหน่อยพยายามที่จะให้เขาชินเนี่ยกับสภาวะอันนั้น Okay, yeah. So what next after that? When do you get involved in being a person who making this thing? Well, I never made these. When I was in the SSP, what I did was I did use them. One of my jobs was to erase memory, pull memory from other members of the SSP. Can I say at the victim? Well, at the member. That's a matter of perspective, Yeah. We are victimized, but at that point in time, we're compliant. Yeah. So there were more people come just like you being, thousands, thousands. taken. Thousand, right? Thousands and thousands. And then your job is to use this device. Do they have a specific name for it, this device? I think it was called Doppler. I don't remember for sure. I think that's what it was called. Dobler. Doppler. I think that's what we called it. Dobler. Doppler. Yeah. Doppler. Yeah. Is that? Yeah. As best I recall. Yeah. คุณคริสบอกว่าเขาไม่ได้ทำเครื่องมืออันนี้แต่หน้าที่ของเขาคือเขาได้ใช้เครื่องมืออันนี้ในการที่จะเอาลบความทรงจำเนี่ยของคนที่มาเหมือนกับคุณคริสเนี่ยออกไปนะคะ so apart from remove the wipe their memory clean you also remove the consciousness into another clone as well or not? Do you? Yes, because they have to be returned to the time that they were taken. This is not for all, all SSP, not because part of the SSP was good, part was bad. So they all had different techniques. But what we did was we were returned to whatever age we were taken, which was generally 2 to 4 years old. So yeah, they had to wipe the memory and then put you in that 2-year-old body and then take you back in time and as if you'd never left. โอเคคุณคริสบอกว่า SSP เนี่ยมันก็มีส่วนที่ดีกับส่วนที่ไม่ดีนะคะแล้วก็เป็นเพราะว่าที่เขาเอามา20 ปีเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องเอาร่างเดิมของเขาเนี่ยนะคะกลับคืนไปฉะนั้นเรื่องของการเนี่ยเอาความทรงจำออกเอาธาตุรู้อะไรของเขาออกมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เนี่ยทาง SSP เนี่ยเขาต้องทำ
นะคะฉะนั้นนี่ก็คือหน้าที่เนี่ยที่คุณคริสเนี่ยเขาทำyeah you talk about when okay so your original body what I try to think is that your original body of a 2 years old when you were taken has now that time okay turned into a 25 years old so your 2 years old body is not there wasn't exist at all when you were serving in the SSP right correct yeah they made a new clone at the end of my contract they made a 2-year-old clone so come to the end of the contract 20 years actually 60 years I did 60 I did 3 20-year contracts คุณคริสเนี่ยไปโครงการ20 ปีแล้วก็กลับมา20 and back 3 ครั้งนะคะ3 ครั้งฉะนั้น60 ปี so what age you should be now Chris 60? Well this is a clone this body's a clone so this is the 4th version of this body okay the first one was 2 the second one I was injured and they had to take me out and put me in a new clone and then the third one part of my 3rd contract they regressed me back to my mid-20s again which was a clone because it was easier at that time and then they made the 2-year-old clone which is this body which is technically 52 years old okay คุณคริสบอกว่าร่างกายที่เขามีอันนี้อ่ะคือโคลนไม่ใช่โคลนที่เป็นโคลนตมนะคะโคลนนี่ก็คือก๊อปปี้แล้วอันนี้เป็นก๊อปปี้ที่เท่าไหร่ when how this is your 4th clone or the 3rd this is my 4th body the 4th 3rd clone okay so make this straight first so when you were first taken the first time that 2 years old have already made into a 25 so you can't get that 2 years old back now so what they have to do is to make a clone of a 2 years old is that correct make a clone of a 2 years old and then distract your memory as well as your consciousness back to this clone of 2 years old and then return you back to your home in California right okay yes and then you were taken for the 2nd time oh just let me translate this first ฉะนั้นคุณคริสอาจารย์อธิบายอย่างนี้นะคะคุณคริสเนี่ยที่ถูกลักพาตัวไปครั้งแรกตอน2 ขวบนะตอน2 ขวบนะคะเขาก็เอา2 ขวบอันนั้นเนี่ยใส่ในท่อเจลอ่ะแล้วก็ทำให้เขาเป็นอายุ25ฉะนั้นเด็ก2 ขวบคนนั้นอ่ะไม่อยู่ละแต่ทีนี้พอหมดคอนแทรค20 ปีเขาจำเป็นที่จะต้องทำโคลนคือก๊อปปี้โคลน is a copy really isn't it อย่างนะทำก๊อปปี้ของคุณคริสของอายุ2 ขวบอันนี้แล้วก็เอาเมมโมรีเอาธาตุรู้ของเขากลับมาแล้วก็เอาเขาไปคืนที่บ้านที่แคลิฟอร์เนีย okay so the second one okay so you were put back after the first 20 and back you were put back home home into your California no I re-signed up for another 20 so then after the first back well not yet because they travel back in time so they can wait for 100 years and go back so it doesn't matter so see. there was no time missing so okay the second contract that you said that you signed the second contract you will still remain 25 I was 45 okay so they put you ish, 25 and then you serve 25 years 45 yeah so 45 and then the end of that 45 years you agreed to do another contract yes did they have to take you back to 25 again or not no they didn't have to because I began working with other races and I was more of a
intermediator, more of an ambassador. So being a little older played well, so it was okay to stay that. And I wasn't doing battle or anything, so I didn't need a young body to do that. Okay, let me say it. Okay, right. ฉะนั้นคุณคริสนะคะหลังจากที่เซิร์ฟเนี่ย20 ปีก็คืออายุ45ตอนแรกอาจารย์คิดว่าเขาทำโคลนแล้วก็ให้กลับมาคุณคริสบอกว่าไม่ใช่นะคะเพราะว่าคุณคริสเนี่ยตอนนั้นน่ะอายุ45นะคะซึ่งเขาบอกให้คุณคริสเซ็นสัญญาใหม่คุณคริสก็เซ็นสัญญาใหม่นะคะที่จะอยู่อีก20 ปีแล้วก็ไม่ได้เอาร่างกายของเขากลับมาที่25อะไรแต่อะไรเนี่ยอีกเพราะว่างานของเขาตอนนี้น่ะกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นทูตนะคะเป็น ambassador right so your work is it ambassador to where a space station on Saturn in the rings of Saturn. Yeah. There is a SSP base in Saturn. Yes. Well, it's the Galactic Federation of Planets, or the Confederation of Planets. That's where their base is. Oh, local okay. version. Yeah. GFL, right? Yeah. GFL, the Galactic Federation of Planet of World, GFW. Okay, so and in Saturn, so your role is very much like Corey Good, really. Translator, okay. Let me translate this. ฉะนั้นตอน45 ปีเนี่ยคุณคริสนะคะเซ็นสัญญาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งที่จะอยู่ต่ออีก20 ปีเพราะว่าตอนนั้นนะคะบทบาทของคุณคริสเนี่ยได้เปลี่ยนไปเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นล่ามเนี่ยแปลให้เขาแล้วจะต้องไปอยู่ที่ Saturn ก็คือดาวเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นที่นะคะที่เป็นสำนักงานเนี่ยนะคะใหญ่เนี่ยของ Galactic Federation of Planets of the World ก็คือว่าสภา Galactic ที่เราพูดกันถึงนะคะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคริสเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นติดต่อกันเนี่ยระหว่างมนุษย์กับพวกมนุษย์ต่างดาวทั้งหลายซึ่งเป็นบทบาทเนี่ยคล้ายกับของคุณคอริกูดเรื่องราวของคุณคริสนะคะไม่ได้ผ่านเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายเขาไม่ได้ไปเป็นทหารนะคะแต่ว่าเป็นซิวิเลียนนะคะเป็นพลเรือนแล้วก็ทำงานที่มันไม่ได้เลวร้ายเนี่ยจนเกินไป Okay, so can you go into a bit of detail about your job as a ambassador? Yeah, what I would do is, we human earthlings or Earth humans were expanding, and they still are. They have we're on over 120 planets, and so each time we go to a new planet, we had to renegotiate contracts with the local life. You mean in this solar system or this galaxy? Galaxy. In this Milky Way galaxy. Yes. Yeah. There are over 100 planets with well over 120 planets with human earthlings on. Human earthlings. They would move there. I mean human who used to live on this earth and move to those planets, right? Or were born from people that are there, like their parents or grandparents. Okay. And then your role is to negotiate with the local. Right. Like a lot of the, and then I had to help because most humans can't communicate very well with most species because it's telepathic. And I have the ability to do that more easily because of, who I am, my DNA. And so I was basically a mediator between the government and these other races. And I could kind of help negotiate, what they both wanted and get them to understand to a single understanding. When you say the government, you mean the Galactic Federation of the Planets, right? No, mostly it was. You don't mean the Earth government. Earth, from the governments of Earth. It was from, at that time I was working for the United Nations. The United Nations, yeah. So United Nations, they know everything about this. Oh yeah. Yeah, okay, stay there. Right. ฉะนั้นคุณคริสเนี่ยบอกว่าหน้าที่ของเขานะคะก็คือว่าหมายความว่าเป็นล่ามด้วยที่จะสื่อสาร
นะคะสื่อสารเนี่ยระหว่างมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้แล้วที่กระจัดกระจายเนี่ยนะคะไปอยู่ในดาวดวงอื่นๆเนี่ยประมาณ100 กว่า is it 100 to over 100 give me the number the planet that Earthling people live Well, I remember that it's over 120, and that was 50 years ago. 120 planets. Yeah, at least. In the Milky Way galaxy. Yes. Okay. Yeah. ฉะนั้นคุณคริสบอกว่าในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราอะนะคะมีดาวนะคะดาวเหมือนกับโลกอย่างนี้เนี่ยประมาณเนี่ย120 ดวงนะคะ120 ดาวที่มีมนุษย์ Earthling นะที่มีมนุษย์จากโลกนี้ไปนะจากโลกนี้ไปเนี่ยแล้วก็ไปอยู่เขาอาจจะเกิดในโลกนี้หรือว่าอาจจะเกิดจากพ่อแม่ที่แล้วก็ถูกลักพาถูกไปแล้วอะนะคะไปแล้วก็เกิดบนดาวดวงอื่นฉะนั้นหน้าที่ของคุณคริสเนี่ยก็คือว่าจะต้องไปเนี่ยดาวต่างๆเนี่ยพวกนี้นะคะเพื่อที่จะไปเจรจากับคนท้องถิ่นของดาวดวงนั้นๆซึ่งก็แน่นอนก็คือเป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะที่เข้าอยู่มาก่อนเนี่ยฉะนั้นหน้าที่ของคุณคริสเนี่ยเพราะว่าคุณคริสเนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คือว่าสามารถที่จะสื่อสารแบบจิตสู่จิต telepathy เพราะว่ามนุษย์พวกนั้นที่ไปอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะสื่อสารเนี่ยภาษาของมนุษย์เนี่ยต่างดาวเนี่ยได้ฉะนั้นหน้าที่ของคุณคริสเนี่ยก็คือว่าไป mediator ก็คือว่าไปเนี่ยนะคะแล้วก็สื่อสารเนี่ยให้เขาโดยที่คุณคริสเนี่ยบอกว่าคุณคริสเนี่ยทำงานให้กับ UN United Nation ของโลกนี้ on this planet นะ yeah did you ever go into the United Nation you know the General Assembly and meet people I don't have memories of that. I can't. I kind of assume I did, but I don't have memories of it. I remember meeting off planet in large auditoriums like that, and speaking in front of hundreds and hundreds of other species. I suppose you in the Galactic Federation of Planet, that kind of assembly, yes. Right? Exactly, yes. like Corrigood. So you stand in front and a lot of audience in front, all from different all ways. Over the place, yeah. All from yeah, and then you would talk. You address or you just like talk, like Corrigood. He kind of talk in Earth language, for what is it? Ratier, the bird like Ratier. Yeah, because that's my race. I'm Ra. Oh, you're Ra. Yeah. Second, you're Ra. You is that where you come from, Ra? That was my original. I evolved as a being through the Ra collective, from Venus. So that's why they use us a lot because of our abilities. Oh, so original, you're from Venus, you're Venusian. Yeah. I see. Yeah. That's why you have this telepathic, ability. Okay. นะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณคริสเนี่ยนะคะพูดก็คือว่าเหมือนกับว่าทาง UN เนี่ยนะคะในโลกนี้เนี่ยรู้คุณคริสเนี่ยจำไม่ได้ว่าเคยมา UN ในโลกอะไรนี้หรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่เขาจำได้ก็เหมือนกับคุณคอริกูดนะคะก็คือว่าอยู่ในห้องประชุมนะคะที่มีมนุษย์ต่างดาวนะคะเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะแล้วคุณคริสเนี่ยก็เรียกว่าจะต้องพูดกับนะคะออเดียนส์เนี่ยแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเหมือนกับคุณคอริกูดนะคะที่เรียกว่าถ่ายทอดเนี่ยให้กับคุณราเทียwas Ratier, is he Venusian as well? Was he yes, Ra is from Venus. Oh, just millions of years ago. How many years? Like it's been at least 10 million years, a long time ago, before we left the planet. We left the planet then. Yeah. So why do they call Ra? So yeah. Well, it doesn't matter. ฉะนั้นคุณคริสเนี่ยนะคะบอกว่าคุณคริสเนี่ยที่จริงเนี่ยก็มาจากดาวพุธดาวศุกร์สิ Venus
นะคะดาวศุกร์ like Valto Varianto he's from Venus as well ฉะนั้นคุณคริสเนี่ยก็คือดั้งเดิมเนี่ยมาจากดาวศุกร์นี่คือสาเหตุที่เขามีความสามารถเนี่ยในการเนี่ยสื่อสารนี้แล้วนี่คือสาเหตุที่เขาเนี่ยถูกเอาพาตัวไปฉะนั้นหน้าที่ของคุณคริสเนี่ยก็คือว่านะคะเหมือนกับว่าไปไกลเกลี่ยคุยอะไรเนี่ยกับคนที่ดาวต่างๆที่มนุษย์เนี่ยจากโลกอันนี้เนี่ยไปอยู่กับคนพื้นเมืองเนี่ยของเขาyeah so your work is quite it's really quite positive really so you're helping people isn't it to settle in the new planet yes yeah and the way that you communicate is it all through telepathy not all most of it because because humans were not our human brain isn't very smart compared to these other races. Oh, really? You know, we have a long way to go. We're still very primitive. So tell me about it. they have to have a lot of patience with us. So it takes certain people that have a lot of that, you know, historic in other past lives, a lot of experience working with a lot of different races and understanding and being compassionate and patient. So that both sides can come to an understanding, you know, and so usually it's telepathic or they send emotions or just pictures, you know, so that I understand where they're coming from. Yeah. And most of the ET that you deal with, are they benevolent? They're good ET, right? Oh, yes. I never dealt with negative entities at all. That wasn't my job. Okay, yeah, let me put this across for my student. ฉะนั้นอาจารย์ก็ถามว่าที่คุณคริสเนี่ยนะคะไปเป็นเนี่ยแปลไปเรียกว่าติดต่อกับคนท้องถิ่นเนี่ยของดาวต่างๆเนี่ย120 ดวงอ่ะที่จะเอามนุษย์เนี่ย Earth Link เนี่ยจากโลกนี้เนี่ยไปอยู่เนี่ยนะคะเขาสื่อสารเนี่ยกันเป็นแบบไหนเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยนะคะเรียกว่ายังเป็นไอ้จิตใจของมนุษย์เนี่ยยังเรียกว่าพัฒนาเนี่ยนะคะน้อยมากเลยยังเป็นเบบี้อยู่นะคะเมื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์ต่างดาวที่เขาเนี่ยอยู่เขามีความพวกเมตตากรุณา compassion พวกนี้นะคะคือเขาพัฒนาเรื่องของจิตใจเนี่ยนะคะไกลกว่ามนุษย์จากโลกนี้เนี่ยไปเยอะเลยฉะนั้นคุณคริสบอกว่ามนุษย์เราที่ไปอยู่เนี่ยยังจะต้องเรียนรู้เนี่ยอีกเยอะเลยในการพัฒนาจิตใจของตัวเองให้ได้ระดับเนี่ยเท่ากับของคนพื้นเมืองที่เขาเนี่ยนะคะไปอยู่นะคะยังต้องพัฒนาอีกเยอะเพราะว่าเรายัง aggressive are we really too aggressive isn't it and really you know we're kind of dumb we are dumb oh my god I mean compared to them we're not very smart it's like working with a little kid โง่ดออย่าคุณคริสบอกว่าเนี่ยมนุษย์เนี่ยเมื่อเทียบกับพวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเราเนี่ยดำมากเลยดำเนี่ยก็คือโง่ดอมากเลยนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับของพวกเขาเนี่ยso they really you know evolve a lot I mean spiritually as well so oh yeah I mean their unconditional love is something that they do it quite innately then they understand that quite innately you know and the more advanced these races are the better sense of humor they have they love to laugh and some of them don't have the ability to laugh but that vibration of joy is what they try to achieve so and I'm the same person I was the same person then I have a fun sense of humor I don't take things seriously though you know I see and so I was really compatible with a lot of different races because of that and they appreciated that I knew we were dumb and it's fine you know let's just work through it you know how can we get around us not being able to figure this out and yeah so do you got to train Earthling people to be you know more more compassionate well to be less negative yourself, because you know serving others that kind of thing yeah okay คุณคริสบอกว่าคนพื้นเมืองนะคะมนุษย์ต่างดาวเนี่ย sorry are they mainly humanoid or not well most of them but not all of them not all นะคะ
ก็คือดาวต่างๆที่เอามนุษย์จากโลกเนี่ยไปอยู่นะคะกระจัดกระจายเนี่ยส่วนมากนะคะก็เป็นฮิวแมนนอยด์เนี่ยเหมือนกับพวกเรานะคะแต่ก็ไม่ใช่เสมอไปก็มีเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวเนี่ยเผ่าพันธุ์อื่นบ้างแต่คนกลุ่มที่คุณคริสเนี่ยไปเจอนะคะก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ดีส่วนมากเนี่ยเป็นกลุ่มที่ดีนะคะแล้วก็เขาบอกว่ายิ่งระดับนะคะจิตใจของเขานะคะก้าวหน้าเนี่ยมากแค่ไหนนะคะพัฒนาเนี่ยไปก้าวไกลแค่ไหนเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะเรียกว่าชิวๆเชงๆเลี่ยงๆอ่ะอย่างนี้นะคะเขามี sense of humor ก็คือว่าจะไม่เครียดไม่ซีเรียสกับอะไรนะคะมีอารมณ์ขบขันอะไรอยู่ในตัวซึ่งเป็นลักษณะของความถี่พลังงานที่คุณคริสตัวคุณคริสเนี่ยก็มีฉะนั้นคุณคริสเนี่ยจะเข้ากับพวกเขาเนี่ยได้ดีมากเลยเขาจึงเป็นตัวเชื่อมเนี่ยนะคะได้ดีแล้วก็คุณคริสก็บอกว่ามนุษย์จากโลกนี้เนี่ยโหเขาดำมากเลยคือโง่ดอเลยยังต้องเรียนรู้เนี่ยอีกเยอะเลย Oh my God are we really that dumb Gosh Only we by have a lot of work to comparison. do huh We do. we really have a lot of work to do yeah Yeah. okay Yeah. yeah that's great so the second part of your contract you've been working as a mediator right Yes. for the entire 20 years I did that until I ended my contract, and so I did that for 40 years. another 40 years so Yeah. it must mean that you were quite happy with your work then with your job Oh, I loved it. I miss it so much. oh I loved it. really oh Yeah. wow so you're Yeah. the first one who gone through this 20 even back and then talk so positively about this mainly Yeah. when I watch all this experience mainly is so negative like Roderick what's it Tony Rodriguez it was Mhm. it was a slave basically he didn't have a collar Mhm. a slave collar Yeah. but Yeah, you that were, was not the same group. so you were quite a high it could be that because you're Venusian or not Oh, it's definitely part of that. Yes. Yeah. โอเคอย่าฉะนั้นที่คุณคริสเนี่ยนะคะไปเนี่ยcontract อันที่2กับอันที่3เนี่ยคุณคริสเนี่ยก็คือได้ทำงานนี้เนี่ยนะคะเป็นผู้ไกลเกลี่ยผู้เป็นล่ามเป็นอะไรต่ออะไรนะคะที่จะช่วย settle นะคะมนุษย์เนี่ยจากโลกนี้เนี่ยในดวงดาวต่างๆคุณคริสบอกว่าเขา enjoy ทำงานนี้เนี่ยมากเลยแล้วเขาคิดถึงด้วยฉะนั้นเขาก็เลยเซ็นสัญญาเนี่ยต่ออีกเนี่ยอีก20 ปีเขาทำงานอันนี้เนี่ย40 ปีแล้วเขา enjoy มากเลย enjoy มากwhere do you live then during that time is it like a 9 to 5 job or you go to this planet that planet and then you got to have a residence for yourself right Yeah. What was it And like? a lot of that, I don't remember much about that. I remember everything like small rooms that I lived in, with, bunk beds and stuff like that. And they were other places that I stayed that were on base, like motherships and stuff. And those types of places, they're all very kind of stark and very, white, stark, being very clean, nothing, no amenities, and so it was just a number of places that I stayed were almost like dormitories that were just small rooms. just a small room okay Yeah. the bunk bed คุณคริสเนี่ยบอกว่าอาจารย์ก็ถามว่างานที่ไปทำเนี่ยนะคะก็คือไปทำแล้วก็กลับมาจะต้องมีที่อยู่แล้วก็ที่อยู่อันนี้เนี่ยคุณคริสเนี่ยจำได้ก็ว่ามันก็ว่ามีห้องแล้วก็มันก็มีระเบียบนะคะมันก็มี so there is no clutter or anything it's just like all the basic right got the bunk bed Very basic. got bunk bed Little and storage container, like a little closet thing, just like if you're in the military,เหมือนกับเป็นทหารแล้วก็อยู่เนี่ยในห้องแบบนั้นนะมีอะไรที่มันจำเป็นเนี่ยจริงๆมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเตียงแค่นั้นเอง a toilet as well not in the room, but yes. Yeah, it's outside. Yeah. The one that I remember, Yeah. And how about food? Someone asked about the food. What kind of food that you eat? Wow, ate a lot. When I was on the naval ships and such as that, it was
It was just very similar food. It was just a lot of vegetables. like what we we're have on eating Earth. on Earth. Yeah. What- Yeah. Because they didn't want to, you know, do disrupt too their many life. things outside of that. You know, I was in circumstances where I tried other foods from other places, and I kind of remember that, but it's not a very vivid memory. โอเคฉะนั้นที่อยู่เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นทหารนะแล้วก็อยู่มันก็คล้ายๆกันเนี่ยบนโลกรวมทั้งอาหารเนี่ยด้วยคุณคริสเนี่ยไม่คือพยายามที่จะจำอาหารเนี่ยของพวกมนุษย์ต่างดาวอื่นเนี่ยเขาจำเนี่ยไม่ออก Do you have any memory of the ET in those different planets that you go? Those who are not humanoid. I have a lot of different memories of different species of alien. Most of the time I wasn't on the planets. We would always meet either in a room we'd all be in, like a conference room, or they would project holographically. And they would be in the room, but it's a hologram, you know, and so we would communicate that way. I see. But always in small rooms. Yeah. So you didn't actually travel on a spacecraft of some sort? No, I did. You did? Yeah, I just don't remember being on very many planets. I just remember that there are, you know, because we had to negotiate with so many different species. For the most part, I stayed within a ship or within a mothership or within the base on Saturn. I didn't travel outside of those three kind of locations very much. So it sounds like you are on that mothership on Galactic Federation of the World, right? Yeah, on that base mostly. Yeah. Okay. นะคะฉะนั้นงานเนี่ยของคุณคริสเนี่ยดูเหมือนว่าคุณคริสนะคะเรียกว่าปักหลักเนี่ยอยู่บน mothership ก็คือว่าอยู่บนฐานอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรที่ทำงานเนี่ยซึ่ง this mothership is ginormous, isn't it? It's just like a floating city, right? Yeah, you take like New York City and make 2 or 3 New York cities up in space. And Manhattans. Floating Oh, by yeah. Saturn. โอเคค่ะฟังดูแล้วนะคะเหมือนกับว่าคุณคริสเนี่ยนะคะอยู่บนสำนักงานอยู่บนที่ทำงานอันนี้เนี่ยซึ่ง mothership อันนี้เนี่ยซึ่งมันใหญ่เท่ากับนิวยอร์กซิตี้นะคะ 3-4 เท่านะคะ 3-4 เท่าแล้วก็ลอยอยู่เนี่ยแถวSaturn ฉะนั้นคุณคริสเนี่ยก็มักจะเรียกว่าเวลาที่จะคุยกับใครเนี่ยก็เขาจะมีเทคโนโลยีของโฮโลแกรมนะคะโฮโลแกรมมาแล้วเขาก็สามารถเนี่ยที่จะคุยเนี่ยอะไรต่ออะไรได้คุณคริสบอกว่าก็คงจะต้องมีการเนี่ยเดินทางไปบ้างแต่ว่าความทรงจำอันนั้นเนี่ยมันคือว่าไม่ชัดเจนแต่ที่จำได้เนี่ยก็คือว่าอยู่ที่ mothership อันนี้เนี่ย Galactic Federation of the World ก็คือที่ได้พูดถึงเนี่ยกันบ่อยมากเข้าใจไหมนะคะก็เหมือนว่าคุณคริสเนี่ยทำงานเนี่ยให้กับองค์กรเนี่ยให้กับองค์กรอันนี้ yeah okay so what are the memory that is vivid for you when you work that is you know really make you remember I have one memory of myself and 4 of my I was escorted by it was either the Navy or the United Nations Security Force. We were on Saturn. I had just spoken or was just getting ready to speak, one of those two, to a large group in a large auditorium. And we were standing outside, and they were my escorts. And so there's 5 of us standing there, and we were discussing how sad it was that we can't share all of our amazing experiences with our family, the people we loved. We were kind of lamenting it, you know, and if you wanted to translate that part, because there's a little bit more. Oh, yeah. Okay. So that time you were on the Galactic Federation, right? Yes. Yeah. คุณคริสเนี่ยอาจารย์ก็ถามว่าความทรงจำนะคะค
ความทรงจำเนี่ยที่เรียกว่าเด่นๆเนี่ยมีอะไรบ้างคุณคริสก็บอกว่ามีครั้งหนึ่งนะคะที่เรียกว่ายืนด้วยกันเนี่ยนะคะประมาณ 4-5 คนแล้วก็คุยกัน Are those people your friends Yes, they escorted. They were my assigned escorts. But yeah. นะคะก็คือหมายความว่าคุณคริสเนี่ยจะต้อง escort เนี่ยคือจะต้องมีคนก็เรียกว่าจะเรียกว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ได้แหละนะคะเรียกว่าคุมตัวอะไรเนี่ยเขาอยู่อย่างนั้น 4-5 คนเนี่ยนะคุยกันก่อนที่จะเข้าไปในห้องประชุม auditorium ที่จะต้องคุยกับคนเนี่ยนะคะเยอะๆคนทั้ง ET อะไรต่ออะไรด้วยแล้ว 4-5 คนนี้เนี่ยก็พูดถึงว่าน่าเสียดายมากเลยที่เราไม่สามารถที่จะพูดเรื่องพวกนี้เนี่ยแชร์ประสบการณ์พวกนี้ได้กับครอบครัวเนี่ยของเรานะคะก็พูดถึงเนี่ยเรื่องนี้ so you kind of know that you would have to come back to earth, right? And that you got to sign the contract of keeping secret, right? The secrecy contract. And then you know that you cannot talk about this to anyone at all. So that time you kind of talk among all this group of people that is a shame that you could not share. So yeah, because nobody would fight on earth. We were talking about, said, listen, there would be no war on earth if people knew, how huge the universe is, and so, and if they had all the technology that the space program had. Yeah, คุณคริสเนี่ยก็บอกว่าคือน่าเสียดายว่าเพราะว่าไอ้การแชร์ประสบการณ์พวกนี้ไม่ได้ทำให้ชาวโลกนะคะก็เรียกว่าถูกเก็บมืดเนี่ยเอาไว้ This is the book that I show you before. This is the dumbness that they put over the humanity. Yeah. คุณคริสเนี่ยก็บอกว่าเสียดายว่าเนี่ยเขาแชร์ประสบการณ์ไม่ได้แล้วทำให้ชาวโลกนะคะไม่มีทางรู้เลยว่าจักรวาลนี้เนี่ยมันกว้างใหญ่มหาศาลแค่ไหนแล้วก็ข้างนอกโลกออกไปนะคะมีมนุษย์ต่างดาวมีมนุษย์ที่ออกไปอยู่เนี่ยนะคะมากมายแล้วก็มีเทคโนโลยีที่มันวิสมาหลายอย่างนี้ที่สามารถที่จะช่วยให้มนุษย์ในโลกนี้เนี่ยนะอยู่ได้ง่ายขึ้นอยู่ได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเอามาแชร์ได้นะคะ you must feel really a big sense of sadness, right? Oh, profound. Really profound sadness, isn't it? Yeah. So เนี่ยคุณคริสก็เรียกว่าเศร้ามาก Did they keep on telling you that you won't forget, you won't remember anything, right? Oh yeah. I kept, and that was the point. At that moment, I said, "Yeah, I'm going to remember," and they were arguing back with me. I said, "No, you're not." I'm like, "Yes, I am." I was kind of indignant, and then just at that moment, another alien that I knew was coming out of that doorway, and he looked at me. He heard me say, "I'm going to remember this," and he looks at me and he says, "Yes, and I know you will." Oh wow! Okay, yeah, and then you remember this as well.Which is great ค่ะคืออย่างนี้นะคะคนที่เรียกว่าถูกเข้าไปเนี่ยทำในโครงการนี้เนี่ยก่อนที่เขาจะเอากลับมาคืนเนี่ยเขาจะลบความทรงจำเนี่ยออกหมดเลยเขาจะลบความทรงจำออกหมดฉะนั้นเขาจะบอกคนพวกนี้บอกว่า you will never remember คือพวกเธอจะจำไม่ได้จะจำไม่ได้แต่คุณคริสเนี่ยนะคะเถียงกับเนี่ยกลุ่มคนพวกนี้เขาบอกฉันจะจำได้I will remember ฉันจะจำให้ได้นะคะแล้วในขณะที่คุณคริสพูดอย่างนี้เนี่ยนะคะมีมนุษย์ต่างดาวเนี่ยคนหนึ่งนะคะออกมาจากห้องประชุมแล้วเขาก็ได้ยินคุณคริสเนี่ยพูดอันนี้แล้วมนุษย์ต่างดาวคนนั้นก็บอกกับคุณคริสว่าเขาจะจำได้ you will remember so that ET that came out that said that you remember what race I don't call out names, but I can describe what they look like. They were blue, beautiful, shiny blue skin, and then straight white hair. Human. They were all clones of themselves. So all the males look the same. All the females look very, very, very similar. And so, but they all had very like white as my shirt hair, very straight, and they were blue. White hair, blue face, blue skin. Blue skin. Beautiful face. Blue.
beautiful blue, and you cannot distinguish male or female because they look quite similar. But white, well, you could tell male and female. You could tell they were male and female, but they all the males look very similar. All the females look very similar. And they got long hair. How tall is it? About 6 foot. นะคะอาจารย์ก็ถามว่ามนุษย์ต่างดาวที่ออกมาจากห้องประชุมวันนั้นนะที่บอกว่าเนี่ยเขาจะจำได้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเขาก็บอกว่ามันเป็นฮิวแมนนอยด์เนี่ยแต่ว่าผมเนี่ยนะคะขาวเหมือนกับเสื้อสีขาวของคุณคริสนะคะแล้วก็ผิวเนี่ยเป็นออกสีฟ้านะคะสีฟ้าแต่ว่าสวย so altogether they're quite good looking right Beautiful. เขาบอกว่าสวยมากเลยสวยมากนะคะแล้วก็สูงประมาณว่า6 feet did you say 6 feet Yeah. นะคะสูงประมาณเนี่ย6 ฟุตเนี่ยสูงประมาณ6 ฟุต so he or she point to you as you remember so he kind of know the future as well then Yeah, and what the secret space program didn't know was that a lot of those when I was communicating telepathically, a lot of those races they have the ability to kind of put little switches and memories in your mind. And then when you remember one thing, another memory opens up. And so I believe at that point in time, he made a point to say that to help me, because that memory I've had since I was a little kid. oh I've never you forgotten mean it. that incident that you were talking incident. about Yeah. you remember since you were little Yeah. So you reckon that ET might have put something in your head and it's like a trigger for you to remember ค่ะอันนี้เนี่ยคุณคริสเนี่ยก็บอกว่าเทคโนโลยีของพวกเขานะเขาสามารถที่จะใส่เนี่ยความทรงจำอะไรเนี่ยนะคะเข้าไปในหัวเนี่ยของเราได้แล้วคุณคริสเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์อันนี้นะคะคุณคริสเนี่ยจำได้ตั้งแต่เขาตัวเล็กๆเลยแล้วก็ชัดเจนว่า it's quite vivid to you Oh, very. Yes. But you must be confused at where's that memory come from, right? Oh, for many years. Yeah. I just thought it was a recurring dream. คือตอนที่คุณคริสเนี่ยจำได้คุณคริสเนี่ยแน่นอนก็ต้องสับสนน่ะนะคะว่ามันมาจากไหนคุณคริสก็คิดว่ามันเป็นแค่ความฝันเป็นแค่ความฝันแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีของพวก ET เนี่ยที่เขาสามารถเนี่ยใส่เข้ามาได้ Okay, is there I think we got to start to wrap up now. You must be tired. Okay. Is there anything about this experience that you want to say? I'm going to lead you back to bring you back to the baby and then make a clone for you. Okay. Can you explain that piece so that we can end this part of the conversation? Sure. After your contract. Yeah, after the contract ended, after I did my 60 years, then because at that point in time, part of my contract was I wanted to divulge the Deem Device to humans so that it could help us. You mean the end of your contract, you knew that when you come back to Earth, at the age that you can do things, you want to do this Deem Device. You have told yourself before you came back. Yes. Because I knew how important it was and how useful it is. Oh, so this is the intention that you have set before they brought you back. That's why. Yes. I see. Yes. So in the 60 years that you were away, off world, this is the only thing that you want to bring back to humanity. Is that correct? Well, it was the easiest, most useful thing that could be more widespread that they would allow to be out. Did you ask their permission? Do you need? Yeah, they signed a contract saying I could. Yeah. But So they you also signed told me, I signed a contract. Part of my negotiation for my last 20 years was I wanted to bring this to humanity. And they said, sure. And a cash settlement for my retirement. There were some other things as well.
because they knew or they believed that I wasn't going to remember, so they wouldn't have to honor a contract. And they, of course, I never got paid. None of that ever happened because they always say that you won't remember anyway. You won't remember, so I can promise you, 10 million someday. Whatever you want. Doesn't matter. It's only air, isn't it? Yeah. Okay, that's very good. Yeah, I start to understand now how this come about. Okay นะคะหมายความว่าตอนที่หมด contract นะคะ60 ปีแล้วเขาจะต้องเอาคุณคริสเนี่ยนะคะกลับมาคุณคริสเนี่ยได้ขอเขาเนี่ยบอกว่าเมื่อเขากลับมาแล้วสิ่งที่เขาต้องการทำเนี่ยเขาต้องการที่จะเอาเทคโนโลยีอันนี้นะคะกลับมาช่วยชาวโลกเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีอันเดียวที่เรียกว่า practical isn't it? It's really practical นะที่จะเอามาเนี่ยนะคะช่วยชาวโลกได้ฉะนั้นเขาขอเซ็นสัญญาเนี่ยขอเลยว่าได้ไหมทางนู้นเขาก็ยอม so you mean the SSP they got no problem with this to bring this back so then you sign the contract for that ฉะนั้นทาง SSP เนี่ยเขาก็บอกว่าได้เธอเอากลับมาเนี่ยได้แล้วก็สัญญาว่าจะมีเงินเกษียณให้เนี่ยก้อนใหญ่ๆ pension นะเงินเกษียณให้ก้อนใหญ่ๆแต่พวกเขาเนี่ยรับหลังเขาคงหัวเราะเนี่ยเขาบอกว่าเธอจะจำอะไรไม่ได้อยู่ดีมันจะสัญญาอะไรก็สัญญาไปจำอะไรไม่ได้ฉะนั้นกลับมาถึง so okay so you sign the contract and they give you the permission and then that process they got to make a clone of you as a 2 years old and then take your memory okay or take your consciousness take the consciousness 60 years old back to this clone right yes because they can the original consciousness and memory and the set of memories mainly that I had when I was a 2-year-old is saved in a computer. Okay. So they can copy that and then put back, erase what I had learned over the 60 years, and then put that in the clone. Okay, clean slate. Okay, gosh, you explained very clearly, lovely. Right. ฉะนั้นตอนที่จะกลับมานี่นะคะคุณคริสก็บอกว่าตอนที่เขา2 ขวบเนี่ยที่ถูกลักพาตัวไปครั้งแรกเลยนะคะความทรงจำเนี่ยของเด็ก2 ขวบอันนั้นเนี่ยเขาสามารถเอาออกมาได้แล้วก็ใส่ไว้ในคอมพิวเตอร์เซฟเอาไว้นะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ย60 ปีผ่านไปเขาก็มาทำโคลนเนี่ยของคุณคริสนะคะแล้วก็ไปเอาไอ้ความทรงจำเนี่ยที่เขาเก็บเอาไว้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะเอามาใส่เข้าไปในเด็ก2 ขวบWell, 2 years old, you didn't really have much memory, really, did you? Yeah, small file. A really small file, yeah. From memory, your memory box is very tiny. But anyway, and then they wipe clean. แล้วก็ความทรงจำของ60 ปีที่ไปเซิร์ฟเนี่ยเขาก็ลบออกหมดแล้วก็เอาความทรงจำเนี่ยกล่องความทรงจำเล็กๆของเด็ก2 ขวบมาใส่ไว้ในโคลนนะคะในก๊อปปี้ของคุณคริสand then go through the process. So this later process is not too bad then, isn't it? Because no, I'm not that conscious of it. Yeah. What I listened to Corey Good is that Corey Good was taken when he was 16, 26, 36 or make 36 back to 16. He said that you got to lie really still for 2 weeks with all this chemical in your body. Yeah. And then when you brought back to your house in California, did you remember that moment? No, not at all. Not at all. So, and then after that, you just lead your life as normal as a Chris. And then, yes. And then when your memory begin to seep through, when you, what age? Oh, well, there was a lot of memories that had come through, and some of them were past lives, some of them were part of the secret space program, and so it has taken my lifetime up to this point to begin to understand the difference between those memories. Okay, but that memory about that ET tell you that you remember that it came
quite early then. I was probably 5 or 6 years old. 5 or 6 years old โอเคนะคะพอคุณคริสเนี่ยพอเขาเอาคุณคริสเนี่ยกลับมาคุณคริสก็คือใช้ชีวิตเนี่ยปกติก็คือเป็นเด็ก2 ขวบแล้วก็โตขึ้นมาอะไรแต่อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ความทรงจำมันก็ค่อยๆแล้วว่าออกมาบางความทรงจำบางอย่างมันก็เกี่ยวกับเรื่อง SSP 60 ปีที่ไปอยู่บางอย่างมันก็เกี่ยวกับเรื่องของอดีตชาติ Did you have any memory about your life in Venus? No, not for a long time. In fact, those memories have only begun to resurface in the last couple of years. But when did you really realize that you're Venusian? I was consulting with a friend on the phone, and I was aware of Ra. I knew who Ra was, but I felt like I was part of the Ra complex because that's 6.5 million souls or Ra. On this, you mean on this earth? Mostly, yes. On planet Earth, 6 yes, million Ra. What? Yeah, soul? individuals. Yeah, individual souls incarnated as human beings. Oh, incarnate as human being. So Yeah. see, so when you had conversation with your friend, you kind of that realization is surface. Yes, because we were speaking out loud about it, and then he was getting information that I was receiving at the very same time. So that was my confirmation. And so we were both being told the same thing at the same time. And the same time that you were 6,000 miles away, you know. So this communication, it could be from Venus, directly from Venus. Someone Well, try to connect to you. Not from Venus, but from, you know, probably a ship in that, yeah. So that friend that you talk with, obviously is Venusian as well. I believe so, yeah. As well. I see. อาจารย์ก็ถามว่าคุณคริสเนี่ยรู้ได้ยังไงรู้เมื่อไหร่นะคะที่ว่ามาจากวีนัสเนี่ยเป็นชาวรา Can we call you Ra people? นะ Yeah. You are, descend from we Ra. refer to ourselves as the Ra Social Memory Complex or the Ra Collective. You can say whatever you want. Ra Social Memory Complex. Yeah. Okay. ฉะนั้น so and this memory is only what this couple of years that's all, isn't it? That yes. Yeah. The confirmation of it. Yes. Confirmation. ค่ะอันนี้เนี่ยก็เพิ่งเรียกว่า2 ปีให้หลังนี่เองนะคะที่มีการคอนเฟิร์มในขณะที่คุยเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยอีกคนหนึ่งนะคะแล้วทั้ง2 คนนี้เนี่ยได้รับข้อมูลเนี่ยมาพร้อมกันเลยที่มาขีดเส้นใต้กากบาทมาคอนเฟิร์มเนี่ยให้กับทั้ง2 คนนี้ว่าเขาเนี่ยมาจากเนี่ยวีนัสนะคะฉะนั้นนี่ก็คือเขาบอกว่าราคนที่มาเนี่ยจากวีนัสที่มาเกิดเนี่ยบนโลกนี้นะคะประมาณก็เป็นหลักล้านเนี่ย Did you say 5 or 6 million Ra? Well, I don't know exactly how many on Earth right now, but there's about 6.5 million of us total. So you're not alone, really. You're No. not alone. Yeah. No. Are you in connect with anyone that you know exactly that is your people? A couple of people, and most people I can't tell them. I know they are, but they don't necessarily know they are. They have to realize that for themselves. Isn't it? Yeah. So everyone got to find out for themselves. Yeah. Yeah. So that is so lovely. Yeah, your story is so amazing. It is. ที่กี้นี้บอกนะคะว่าคนที่มาจากดาววีนัสนี่นะคะก็เนี่ยมีประมาณเนี่ย5-6 ล้านคนนะคะที่เรียกว่ามาเกิดเนี่ยบนโลกนี้แล้วก็ส่วนมากก็คงจะต้องคือคุณคริสเนี่ยมาถึงจุดที่เขารู้ว่าคนนั้นเนี่ยเรียกว่าเหมือนเป็นคนของเขาแต่คนนั้นเขายังอาจจะไม่รู้คือแต่ละคนเนี่ยจะต้องค้นหาตัวเองเนี่ยจนเจอเนี่ยค้นหาตัวเองจะเจอโอเคนะคะ I'd like to ask you that do you find it difficult to live among the earth people who are not that mentally spiritually advanced like you, the Venusian? No, because I'm a human being right now. Yeah, of course.
so I only see myself as human. I just know my history. You just know your history okay yeah Yeah. that's good อาจารย์ก็ถามว่าอยู่กับชาวโลกยากไหมคุณคริสบอกว่าเขาก็จัดตัวเองว่าเป็นชาวโลกฉะนั้นเขาก็เหมือนกับชาวโลกนี่แหละเพียงแต่ว่าเขาจำเนี่ยอดีตเนี่ยได้นะ okay oh this is amazing I think really blown a lot of people's mind. I always want to find out about all these 20 and back, and then you're the first one who can give me that clarity, you know. So this body of yours is a clone, but you don't Yes. find any difference really. Because when No, we it's the same talk about DNA. clone, oh, you're not real people, but you're still real, right? Yeah. Because of the technology of that consciousness that they can, you know, shifting and oh my gosh, with all this technology. So this program is I try to wake Thai people up, okay, with all this disclosure information, and your story is just so amazing, and then with clarity as well. With clarity, I always want to know about all this regressing, you know, reverse the age. How can it be possible? These things, but I think I can understand much more now. Okay, yeah. You must be very tired now. Let's say that we're going to talk privately about the deal. Okay, we don't have time for that now. Okay, we're going to just, you know, about the deal that if my student want to buy this for you, and yes. I'm so glad. So this is, I mean, you really tell the people yourself with your own word that this is the technology from ET that you bring to humanity, basically, isn't it? Yes. The piece of technology from ET, from off-world, and then you want to give it as a gift to humanity, really. Okay, is that correct? Yes. If I translate like this. ฉะนั้นอาจารย์ก็ขอบคุณเนี่ยคุณคริสนะคะแล้วก็ย้ำเรื่องนี้อีกทีนะคะว่าจากประสบการณ์ของคุณคริสเนี่ยนะคะที่ไปเนี่ยออกนอกโลกอะไรเนี่ยไปอะไรแต่อะไรพวกนี้นะคะแล้วคุณคริสก็สามารถเอาเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยกลับมานะคะสู่ให้เป็นของขวัญให้กับชาวโลกที่จะช่วยดูแลสุขภาพให้กับชาวโลก Can I just show people the picture of the Ankh, because we talk about we talk about the Ankh, isn't it? Wait, hang on. Where is it? Here. เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยให้ดูนะคะว่าเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยนะคะเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องประหลาดเลยสำหรับพวกเรานะคะพวกเราเห็นไหมคะเดี๋ยวโทษทีอยู่ไหนเอ่ย พวกเราเห็นเห็นไหมคะเนี่ยเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยทางอียิปต์เนี่ยเขาใช้มาคุณเห็นไหมเนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหมนะคะเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยถือเอาไว้เนี่ยกับมืออะไรแต่อะไรพวกนี้เขาเรียกว่าsorry hang on เขาเรียกว่าฉะนั้นมันเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าโบราณเนี่ยมากเลยโบราณมากเห็นไหมนะคะแล้วก็อันนี้นะคะ so Chris this is the drawing of Elena Danan when she went to see Valentor on Venus. And then she noticed that this Ankh symbol is everywhere in Venus. Yes. Yeah. Yes, it's very, very old. I mean, it started, well, this technology is millions of years old. The Ankh, millions. The Ankh is also millions of years old, but you see, you know, right now with this picture you have up, if you go back to the last one. Last one? Which one? Last photo. No, the one after that with the Egyptians. You see the large Ankh, and you see that hawk-headed figure next to them. This one. No. Yeah, the other, that one. That is a member of the Ra collective. So we appeared very similar to that. That's why they drew us with bird heads.
Is And that we brought the Ankh to them. you brought the Ankh to them? Yes, You brought the Ankh to them. Hang on. yes. Hang on. So your appearance is like this because Korigod described Ratia with the bird's head. Yes, yeah. With the bird's I head. mean, they humanized it because they could really only see us from the waist up, because it's difficult to materialize on Earth at that time, because of the vibration of the planet was very low. And so they really should have drawn us without skin and with feathers, really tiny feathers. But we did appear to them to have birds' heads. Appear to them, you mean appear to the human? To the human Egyptians. To the And some in South America as well. I see. Okay, that's interesting. So Ra came to Earth a long time ago during the Egypt. 10,800 years. Yeah, I see. And they appear. So it's only the upper part, isn't it, that look bird-like? And so it was kind of blurry, you know, from like the chest down was a little blurry. It was mainly the head. So they drew them with human bodies. The Egyptians just made that part up. ฉะนั้นรานะคะก็คือนี่ก็คือว่ากลุ่มคนที่มาจากวีนัสเนี่ยก็คือราเนี่ยมาในช่วงที่อียิปต์ and then you brought this technology for them, for the Egyptians. Yes. Work exactly just for them to heal their body, right? Yes, and to build, you know, they could manipulate material on the planet at that time. Build the pyramid, everything. Yeah. Okay, I think we got so much to learn about. I think you got to hours and program hours. again. Yeah, but I like my student to know that this technology has been on Earth, you know, for thousands of years, and is the gift really from your planet that you brought from Ra. Okay. So yeah, we learned a lot. We learned really astronomical from you today. Okay. Yeah. Do you have just 5 minutes with Roslyn? Yes. If you don't mind. Yes. Okay, No, Roslyn. Yeah, where is Roslyn? You know. There she is. There we go. Right. I let your microphone, darling. Okay, right here, I was just going to say, mind is blown, learn so much. We just cannot wrap our head around. Oh my gosh. Oh my It's God. just the beginning. Oh, I think wow. it's going to go viral in Thailand, but there will always some people say that you're crazy, Ajahn. I am crazy. Why not? Let them live. It's okay. It's okay. Yeah. That's all good. Yeah. So good. Yeah. Wow. Well, I have some questions. I think Ajahn Supawan pretty much covered everything and covered a lot of the bases from questions from our viewers. But let me go back and double check. So much thanks and gratitude from our viewers for hearing about the story today. Everybody's so excited and just really tuned in because everybody's just really hungry for this information that we have been blinded to, and like the UN. Oh, yes, and I think people want to open their eyes and awaken to this information, but there's just so much contradicting things that just make doubt. And so this information here is just going to be so amazing, and Ajahn, just all the questions were amazing. I can't think of anything else right now. Well, I have the time if you guys have if there's a couple questions that you feel are important. So, you know, I'll leave the timing to you guys, but, you know, I'll stick with you as long as you. Yeah. What is your future from now on, Chris? Is your future from now on will be about the Deem device, isn't it? And there's other products too that I remember. Yeah. What is it? Yeah. There's a newer version of this that's completely different. That's not going to be for a while yet, and it's much more powerful, so not everybody can have it. And also there's an engine that's anti-gravity, anti-dimensional engine, so you can travel between dimensions.
Wow. Are you going yeah, so- to do something like that? So that Yes, we can just yeah. pop to Venus and pop to Saturn Well, that's the hope. for lunch and Yeah, so that's coming in the next couple of years, but it's going to be a while. This needs to be established and running on its own. I think after this program, okay, we are going to talk the detail that how we're going to do this. How many you have in stock? Let's say that's. I mean, at the moment, you already got 6, in order already. Yeah, well, I haven't seen any orders, but whatever you're saying that, it's cool. I don't have any in stock right now because I just got back from an expo and I build them in groupings. And so, and because I do give a lot of them away, and my profit margins are slim, I have to get a group of orders and then I can afford to buy materials and then create them and then go to the next Okay. group. Each one of these, how long does it take you to complete one? Well, I can get a grouping of these done within a week to 2 weeks, depending on how many. And then shipping around the world, you know how that is, it can take up to a month. Oh, it's a grouping. How many? How many at a time that you do? 10? It depends on, no more. I've done as many as 60 or so at a time. So 60. yeah. 60. Yeah. So I can do like 100 at a time. Oh, okay. Yeah. Right. But you do everything all by yourself. I do. So it takes a couple of weeks to get 100 of them out, but also I have to have things shipped here. So it's shipping timing as well as, Yeah. And นะคะอาจารย์ก็ถามว่าอันนี้เนี่ยเขาจะต้องใช้เวลาคือเขาก็แจกออกไปเนี่ยเยอะนะคะคุณคริสเนี่ยทำครั้งหนึ่งก็ประมาณเนี่ย100 อันเนี่ยได้แต่ว่าจะต้องซื้อของเนี่ยมานะคะซื้อมาแล้วก็ทำทีเนี่ยเป็นล็อกหนึ่งเนี่ยก็ประมาณเนี่ยร่วม100 อันนะคะก็ใช้ประมาณ2 อาทิตย์the tax that we pay is it the tax is to pay to the country that we order, right? Like the Thai people order. The VAT tax. The VAT tax. You got to declare tax, isn't it? Yeah. Yeah, I have to. Yeah, we have to declare that. I lower. What I do for the cost when I go through customs is I put the value at as low value as I can, basically replacement value at cost value. And so that, usually lowers what they have to pay if there's a VAT in that country. Yeah. Not every country requires that. Not every country requires that. So I got to ask my student to find out, and then we do that. Okay, Rosalind, you can come in, darling. You can come in, and then Hello, right back here. So regarding this technology, a lot of people, I guess, were curious about the order, which of course อาจารย์ talked about ก็คือเมื่อสักครู่อาจารย์ก็เล่าถึงการ order แล้วก็การรอรับของใช่ไหมคะซึ่งอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะว่าคุณคริสเองก็คือทำต้องใช้เวลาทำแล้วก็ใช้เวลาใช่ค่ะก็จะต้องติดตามทางเว็บไซต์นะคะพาตัวใจกลับบ้านใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็จะค่ะyeah we're going to talk in detail about this behind the scene, so and then you're going to tell me that what discount that you like to give us to this charity. So my student will buy through the charity. Okay, they will buy the price that you place, which is what, $700, right? Yeah, it is currently $699 is the current price. And then I thought we would do 2,500 Thai bar to your charity. To your charity. So ตอนนี้ราคานะคะอยู่ที่ก็$699ก็ประมาณ22,000ใช่ป่ะนะคะwhat is $700 in Thai baht? The answer is 22,575 Thai baht. Okay, so it's 22,500 Thai baht to buy in full price with you.
So how much Yeah. discount that you want to give to our charity? We'll give you, I think it's 3,000. It's about $100, right? 2,000 ก็คือ I think so 20 so that three. 20 is 22,000. So let's say that you knock off to the 2,000. Let P Yeah. knock off the 2,000 and then give to the charity. Yeah. Yeah. I'll give you a little more than that, but yes. Yeah. 2,500 Thai baht. So it's about $80. Yeah, okay. Yeah, that's lovely. Very kind of you. And ฉะนั้นคุณเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดอาจารย์บอกนะคะแต่ว่าราคาเต็มเนี่ยก็คือที่ 22,000 ต่ออัน 22,000 whereas this one is another how much? Oh, 300. I think I dropped it to $250. Yeah. $250. I didn't look that one up to see how much that was in Thai baht. But it's okay เราไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้นะ you don't always have to have. You don't need those. Yeah, you don't have to have those. โอเคนะคะฉะนั้น so I'm going to tell my student that don't worry if you cannot afford it because our center I'm going to have start with 1 or 2 or 3 whatever, okay, and then I will give the service for my student to use this service. Okay, they can come and meditate and then put this, and then they can pay, a few dollars at a time, and then go to charity. โอเคนะคะฉะนั้นอาจารย์จะบอกอย่างนี้ว่าไม่ต้องห่วงถ้าใครเนี่ยซื้อไปใช้เองเนี่ยนะคะไม่ได้เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็เรียกว่าพอสมควรอาจารย์จะมีคุณคริสจะให้ก็ได้ you might give a charity 1 or 2 just to put. Yes, okay, I will. Yeah, you will. Thank you so much. ฉะนั้นคุณคริสเนี่ยก็จะให้นะคะไว้กับมูลนิธิภาษาบริสุทธิ์นะคะที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยประมาณอัน2 อันอะไรอย่างนี้แล้วพวกเราก็มาใช้บริการเนี่ยมานั่งสมาธิในห้องพระแล้วก็เอาวันนี้เนี่ยตั้งเอาไว้ทำสมาธิแล้วก็ให้เกิดเนี่ยนะคะฉะนั้นเราก็อาจจะเนี่ยครั้งละ300อะไรอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมง300อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นรายละเอียดที่เราว่ากันฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงทุกคนจะได้มีโอกาสใช้เทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวอันนี้แน่นอน This is the best ever that we don't need to put any chemical into our body. Just hold it. This is amazing. Right, Chris, thank you so much. I really appreciate your time and your kindness, to come and talk to us, share all your experience with us. Okay. If there is any, request from my student that shall Ajahn, can we talk to Kun Chris again? Would you be happy to come back to talk to us? Oh, very happy to do that. In fact, I would be happy to go to Thailand with you and meet with people. Oh, that's I'm lovely. happy to do that as well. Yeah. Okay. คุณคริสอาจารย์ก็ขอบคุณคุณคริสนะคะคุณคริสก็บอกว่าในอนาคตนะคะก็มาเยี่ยมที่เมืองไทยเนี่ยได้ด้วย I tell you what, if the order is overwhelming, I think you need to open a little factory by my center.And let the Thai people help you. You just guide them. Why not? Huh? Why not? I think that's a good idea. This is like really helping humanity, helping Thai people. It's the next best to medbed, isn't it? Really, medbed is a long way. No, because the Thai people, my students know about medbed. They exist, but they're not here yet, and those are more invasive. This is much more gentle, allows your body to do what it wants. โอเคฉะนั้นอาจารย์ก็บอกว่าอันนี้เนี่ยนะคะเราเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่ามันง่ายมากเมื่อเปรียบเทียบกับเม็ดเบสเนี่ยมันก็ยังอีกนานแล้วคุณคริสก็บอกว่าเม็ดเบสเนี่ยมันมีอยู่จริงแล้วแต่ว่ามันก็รุนแรงเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนอะไรแต่อะไรในขณะที่อันนี้เนี่ยมันนุ่มนวล gentle มันนุ่มนวลเนี่ยกับร่างกายของเราฉะนั้นอันนี้เนี่ยอาจารย์เห็นว่ามันเป็นประโยชน์มากเลยต่อทั้งคนไทยต่อมนุษยชาติซึ่งเป็นสิ่งที่คุณคริสเนี่ยนะคะเป็นงานที่คุณคริสเนี่ยจะทำเนี่ยจากนี้ไปอาจารย์ก็บอกว่าในอนาคตนะคะถ้าออเดอร์จากคนไทยเยอะๆมาตั้งโรงงานแถวสารยาเลยคุณคริสบอก yes it's a good idea to have a little
manufactured, by my center. You are welcome to stay with us. I think we got to do an event in Thailand. I think after the people use it, they will have questions. Yes. After they have experience, and then by then, maybe you have to come back and answer the question again. Is that okay? Yes. Yeah. That's fine. Okay, lovely. Thank you so much, Chris. I'm going to end the session now. Okay, you can go back to bed now. We used to have a lot. Yeah. Okay. Well, thank you so much and love to everyone. Yeah, I really appreciate that. Yeah, thank you. สวัสดีนะคะทุกคนนะคะอาจารย์ลานะคะจากอังกฤษและคุณคริสก็ลาจากในฮาวาย Thank you, Roslyn, for your help. Thank you. Yeah, I end.